9 Joey Holmes, half forward line number 10 Andrew Quinn, number 11 Colby MacDonald and number 12 Derek Flynn. Full forward line number 13 Darragh Gordon, number 14 Oisin Dean and number 15 Tom Lloyd. And your match officials for today is referee Thomas Murphy from Galway, linesman and standby referee James Fry from Galway, linesman Michael McGurl from Leitrim, and the sideline official is Martin Flaherty from Galway. I'd like to remind teams there are 3 minutes to our round of 3 minutes to our round of
So will substitutes the management please take up their places in the stand. 3 minutes. Fáilte stark Cluiche Ceannais go Chonnacht faoi fiche orí ag Dalata Hotel Group idir. Maigh Eo agus Ros Comáin Beo an Tráchtairí níomh Iarlath a dúm agus caithfir staach fel ceann chudaid agus Chonnacht rá gréin aine seo a dúsgurt na Gaillimhe sinna fuair Ros Comáin agus fuair Maigh Eo mo taobh suas ní go háop taobh suas trúna seo ainte ach tá sé chuí an Chomá. Na fórne mar sin agus fuair Maigh Eo cúgur an lidan seo hosta sa Cluiche Ceannais na bíonna scaite ceann sin idir na postaí agus na Conor Meany as Cahar na Mart. Tíbe mógó tá Tom Lambert agus Rio Mortimer agus Colm Lynch captí na fórne cúig agus neachú láir sé Bertella hosan seo an bíonna scaite. Deras Johnson Joey Holmes atá lá na Páirc ach is na tosaí tá na réaltar fad ag Maigh Eo. Cóibh McDonald an luich óg atá a gceantaí Maigh Eo eisina dá slát. Tíbe stíó Dara Byrne bhí ar fad agus Tom Leighton an cúigiú imnar a dimmerin seo an bíonna scaite gonne Ros Comáin. Ros Comáin agus dhéan siartaisteach éis buama a gonne na Gaillimhe faoi bhainisteocht Cian Smith sa gúil agus idir na postaí tá Patrick Gaynor Bert Anna ag cúig agus sé ón ceirtí bhí gimmert an seo hábhna in fiche fé cad agus a lána Páirc Niall Hídahan agus Cathal Enright. Sa tosaí tá luich ag Ros Comáin Chomá Charlie O'Carroll as Conley Breed mar lán tosach John Kernatí a cúig agus íseo agus John McGuinness i bhíad sa fad gonne na Gaillimhe. Sin siad na fórne sin agus a couple focail dearnach ag fuair Ros Comáin agus fuair Maigh Eo ach bé orna bhíon na Seán dús agus an sin caithfir staach a fel idir na cuasan agus ag gimmert an gáile Maigh Eo agus Ros Comáin. Treski Lillehan, please stand for Oran Naveen. Sin fear annach cún nach roiá daine seo agus sna Thomas Murphy sin as Gaile agus James Malloy, Michael McGurk agus Martin Flaherty Chomá leis agus Thomas Murphy bhí an réiteachta ag an deire seachtainna Chomá agus lumsas mosca tráchta trúnta Seán Ceann trúna álíonn seo a dúam agus Maigh Eo siad a sár bhí sa bótaí cáile ach Ros Comáin for buamá gon na Gaillimhe Chomá. Yeah, achas Cluiche an héine an Cluiche Ceannais an seo agus bei Ros Comáin go speisialta héis tí láchain bei siad cappa go méidir go nefa siad tar dearfach an seo ach agsú le Cluiche Main seo imnirí maithaid an dáhíomh. Tá go divan campí réaltóga Maigh Eo a hrúna Cluiche ar fad ach Ros Comáin tá í go láidir se a Cluiche Ceannais agus a ceann fada agus bei seo contra tús ítah níl agus sábhil ítah tinta míní a bhí Mark Ruta tíbh ste agus an tá dearg le Maigh Eo na chéil siad scóir sin na dhéilte cúil agus sábhil bhá tinta míní
Ja, agus líróid fada steach a sin is dóilm go ben nail hína hinna bhí imil na Carnoig an sin tactic a chunig muid a gluthe Ceannais sin na héir an nora ach d'aibrigh sé an sin an seanbhealach an bealach tradiisiúnt an líróid fada steach. Ja, chéad scór fáte Ros Comáin agus híanaan fur an ceann. Záthar le dar le cahal tús má ag leas Ros Comáin. Ach sa bhar maidid chunar míní chumá agus seacha sin ba cúla cú. Tíí caiint bhín na seachtainna cheann den Naomh le Maigh Eo Cárthach fin géad gon seileh bháil leis na tosaíach go bheith de go má. Simú cechan éidir lá tan bris an grúte Ros Comáin grúte hína hin ríist agus líróid contateach a mí steach an sin. Far go hálainn an seo de go deas an tamseach Tom Lambert. Bris grúte sus agus tuí sus ag Casey. Agus Casey amach an seo fáda le hína hin ríist. Agus Conor Grogan yn gynti fydd y siart a spas yma rhyfedd. Agus da Kelly ti fystir o Grogan ffos y gymocht. Ach yn cian sy'n y mw. Cep ma'n siarad ni sori yn yn sy'n cian. Fi pasht ymwg y spas môr. Di'r sy'n lŷn y lôn tosach agus lachol Maigh Eo. Ja, agus began íon orm an sin chorach mar an lad sin Conor Grogan an teachtan seáite gunne na gaiileh bhí sé san áit céan agus fur sé gáfaointe an imirt so tá sé compordach. Began gluihann seo a chorach agus é séidisteach sa chúl breanúmachar an Páirc chlé. So Ros Comáin in naí began go gluitheach níl mór an sa géide an seo. Sí cín gon na bhris sin grúte Ros Comáin an cabhaisteach san áibh agus tá luas faoin ceann seo. Páirc Keelan Kelly. Kelly cearcúga ceach fach trí ceapan ní ha fiadach. Kelly amú, Grogan amú. A tícha cumach grúte ag Ros Comáin. Ja, agus breanúmachar Keelan Kelly an sin is dóilm go gúil an job sin fáte ag Cóbí bharcáil an sin so beidir go bhfuil sé i ggéire beganín unsaí dhéanana agus Cóbí a chuid an cúlchais. Ja, bhí sé Tuaim go Cóbí mas féidir sin rá. Glyfa go seachtainna a rú Maigh Eo agus an chéadú tá cicamach grúte acu. Agus beidir seanta go Chantal, McDonald a gimocht a chéadéireacht a spás aige. McDonald! Chéadéireacht a chéadhúil. Scúil den sca agus chorach dúirtuin sin dá bhuioch Maigh Eo ceadach an géad gon seileh gon dhéanana dís domáiste an chéad unsaí agus cúil ítach an sin ó Cóbí McDonald agus an luas a bhí aige agus ní duine máil Keelan Kelly an tús an sin ag Maigh Eo agus ag Cóbí. Agus bhí cuacht leis an iarracht sin chur géanaar lámh leis ach ní raibh leis i chuineal mo Breathnach an ceann sin gearmach a chu fátas faoi dóireacht ag Dara Byrne díá éadnar thosaise ag an deireadh seachtas an rád na síseach. Tá tosaí mar sin teachtar aisiad san rád seo agus Dara Slach an bhuiris ach Cóbí McDonald a chéadéireacht agus cúlíntaach. Agus Maigh Eo tús má bhacu. Byrne. Ceann sin coilte Colm Lynchach ag tuchas ús ar dáireacht agus í fátar as an uair seo ag Andrew Quinn. A bhráide ag Ros Comáin is go Gerald Brensi. Ag coilte acu. Agus fátar as ag Nikita Bersons. Nikita titim ó kick séir again níidir réitear agus just lucky sós an seo. Ach an táil Ros Comáin. Agus ón Carty. Á ficus ús, Carty a thug agus sciúpaí. Agus is cuma cin plán atá go léad Cóbí McDonald go háirí an líseo. Tacad a chuineáil ciún, a siúd ag Dean Casey, spás aige. Tá lántasach taobh istíó. Casey, pass, das an tamsin. Nach ní hit Siach Father McGuinness, agus léit agus má Joey Holmes. Chur a lábhaisteach agus aíonna Maigh Eo Seileh a hurt ló. Ja, níor an sin nach áirlú go a chárach sa fás sin beagnach seansan sin ag McGuinness ach cluife tainehah suas go dtí seo cluife oscailte agus neart scileannaí á thospáint. Ja, sí fást an tamseo ag Tom Lydon. Dara Byrne agus Cóbí McDonald. Léad Keelan Kelly look Cóbí chéad scór ach mar chosantar catú fáint leis agus ag ceir an stoi an tionchar bhééis ag a leidú más féidir. Ja, bhfuil sin é ach bhí sé Keelan Kelly go amach go bhuiach Cóbí scór nó go. Ní féidir é chuineáil gan scór ach sin an món. Josh Miles agus Maigh Eo chuineáil seileh. Fátar as Miles an segus a spás go héin. Bhfuil a chéad faointe Maigh Eo bhí cheicmeach. Bhí luas a sé géadéireacht. A bhís do bhaid níos tóiste an uair sin.
Scór deas fórne an sin pass deas ó sin dín an sin go Josh Miles agus Ceannais sé go slacht for an sinní ach mar dúirt me scór fórne deas an sin ag bhío. Patrick Gaynor, kick le tógeige. Tre gear níos túis cin contra put a fádaige. It's a macail on the Páirc Ainchi, Cearús an Bise sin. Agus Ros Comáin for sunk sa dream and tamsin. 9 hína hin. Fion buile sin. Láidir ó Josh Miles agus tá hína hin. Gortín seo. Agus gur chas sin a chas. Tá peanad an sin is dóilm gur cholamen sunk huas an seo sa mus go Tráchtairí the stoilm go méidir go bhfuair sé beidir starsing Iarlath in sin. Ach bhí is dóilm gur Miles a ggéir galisteach agus góla in thuirtá ach tá sé bíon an sin. Tá sé bíon ceir agus tús má go chuis mar lántas a chu dús. Josh Miles bhí tíidir éis scór áil. Ich kan kicken tackle so shall we go the himroy shot we did a kind to give him rather shincher agus fill it ash go fui fick you Ceannais go hardet the ladies Craobh ladies there burn but better team of the dustpons fig shincher we out to dona rud mahanchin cliff of head cliff of more shot at a gading would tas am gur Cluiche Ceannais shot a stoi nach when an brew arab agus here the gimmerton cliff shot I gomprad le Deadona Shakate vi an chainte lug bag nach riv Deadona Shakate Craobh agus cechi nimrach sé in rád na shincher agus le féráte rinne sé fearhá Deadona Shakate ach níl an éidir sin brú ach an lá bheile tá tú gimmert le imirí difriúil nuair hagan tú leis an grúpa faoi fithe ach stoi gohfuil se ag fáil beidir feicáil níos fearr cosú le coacháilí rugby déanann siad ar sin fanan siad thuas an ordan agus fecinn tú rudí beidir níos soléir ar thuas a sin. Agus gur paddy tally beidir an go bhío chomá go dtí a seachtaine. Agus work to flesh a sauce to rock the fecky agdi shot agus an cool chin Craobh McDonald fecky federation chuck on and Lewis the tag ach I creacht tú choma agus ní thug sé seansar big go Patrick Gaynor an sin sa chúl agus is cool bar mai Patrick Gaynor scóráil sé cool mór an mar a chéile gunne na gaiile bheith caiicí seo chuin bhríse ó lár na Páirc agus an luas sin an bearna ag méadú an táid fad agus an cinál ceannas a taige ar an níróid agus golig an luas sin ionintach ar fad. Agus cholua hógurt na seansnaí chomá go chúlbad sé dechar a cosíochttáil ceart agus Beter nach drochad se cén mit go bris nach be de súl go ná nail híine hin a chuneal mar tá se chalá nach chopa lá na Páirc agus tá se gortín se a peanna an. Tá cénte is stoilm goméidir well bheith sé tóí gan Páirc amach bainte bé an ortú sin leis an chléigan. Cheapú bit an hasnach í crasú béidir seach sé duile. Cheap mi sé dosach go ben an chléigan a bolún sinach is stoilm gofuil an ceartad. Agus mitir Thomas Murphy denna cínte bhil sé ceir dús. Tógalach a dama be de búteí tróna tuair úteí na mún donoi a bheits ar siúil amárach agus corca tuaí ar chéirí nach inon ceir leorgus slúbrata isteach tras cumán agus bhí agus na Rossís tá siad seolta áde go bhíán siad isúla clufií nocht súla clufa sínseir agus rudí go má gúirtí Peile Ros Comáin le cúpla seachtain. Tá agus i Cluiche Ceannais minúir freisin agus sínseir gan caiicí seile. Seán fáte leis chomá agus Conor Grogan tá siad cúla fáin seo agus Grogan má chaile John Kern tí a cúd ag fáte go hánaid chun sé ceannaisteach ag aon ar mór an teiste teachta go héin. Ní bhena se anchomportach le lábháin sin agus an bris an grúte ag Maigh Eo. Sean go dó sé cúpla nóid ar tíocht aráis sa chluife agus stoi go ben rud is fearr go fannacht sin beidir. Se le fáte leis ag Maigh Eo. Gúsa se an níor sciúpaí mar bheith súla is tosí taú agus Miles chuú íana leor imirí óg te chun cína cap sin nó léide Craobh ach tu go bhí GAA Beo agus mu brenner clufií críomh hús an muón sin go le míochan í fátain seo a Grío Mortimer Spás Grío is gar tríd agus fáigh Miles agus Miles for sé chéadfaointe agus an neart dáige agus beidir nemachám an tamsin agus I chéán cribú ag Maigh Eo. Agus an deis céan a crothaí aige agus Ros Comáin an spás sin a gúna síos agus an dí sin a chosint beidir níosár ná mar atá siad a dhéana san chéad denúméid an seo a chárach. Patrick Gaynor sol kick mar seo agus an nail hín fósaiste mar lán tosach agus
So I see Sir Laglún fed safe sin Chonnacht she fought to Ros Comáin as he fought to Colm McCune. Nan Clifton a score and Conch and Ord start the row. Gruchis and Chin a Casey. And Mach Fada Heenahin. Agus kun se Conch start Joe McGuinness. McGuinness a cast after Joe Hulhain. Agus a Macher Fada Hinchit. Agus Kasha Tosu on the east. John Kern. Can you score and he fought to Giger or Himpel or Lavelle. Lavelle a Cousins wa agus be James Lavelle sauce la sin. Agus Connell a move Ros Comáin agus east. He can look to more dirich or dúsach. Hossa should shit agus triata should more tivlina. Ja, vi lehasen sin Nail Heenahin na honig an euro dersteach ach mar dúirtú an kick pass to go in sin go McGuinness could mach an tivlina agus Cousins wa vi on sin. You're the east group ag Ros Comáin agus on Cárthach. Kinte to kick in the mach group ag Ros Comáin. Florence score group ag Maigh Eo Gadisha. McGuinness nish tap down. Colm McCune. So long to us after that Charlie O'Carroll, Jakob Morgan, Charlie Foss, Fairney Breeze on night. So we're Ben. Ben Taki Dash again or Hortu, Shagimers. Of course he clover in the shot and a counter Bultzig is on score. Ag John Kern. See a Kuda Gadisha, sees Shade Ganish. Agus score das. Yeah, score das and Chino John Kern agus an pass hug Charlie Carl go Shinach Roy gon Deshach. Well you're over the Dian and Shaw ag John Kern. Yeah, Iarlath again Chin agus Ceannais Shagaman Chinny. Shilf called to Maigh Eo, so Shantarishan shot like John McGuinness no shot. McGuinness Rolchan Keen. Has a forcing him up to the Shantar Hulvegros. Come on! Sobal Ella to take Meanies the goal. Peile Sobal to Cárthach all the way. Yeah, Shin fear Hovat and Chin O'Connor Meany agus never fair at Niorna McGuinness more on Meachart and Chin kick out Chin Nierod Gohishal and Chin ach Meany Chorshamach a Chosh style and Chagus Hovat Chagaman Chinny. Feckin with Choi agus Rinisha an wan Chin agus mar dúirtú Chin and Darn the count Dianteg Meany and Darn Savage Tavachtach. Yeah, took a gainer match kick Carp Cúiche Hogel. Cooley one is in the Fornia. Tromnach the Sheleve ag Ros Comáin. Ach an Cúiche Kobe McDonald Gadisha. On Differt. Gainer go Bulla, will she fada? Tashi Shin go hall in your fad. Ake Deirot, agus score for Tidashaku. Yeah, agus near has Shavad to hear go near on Chin a Chorach. Ach score das and Chin o Patrick Gainer agus stoi Keger Duskel Kobe Suas Cossentory no Cossint Ros Comáin ta on Vert lads and Chin Curran agus McGuinness ta should the fallen spas agus ag Crohun additionally Rob Hain. Meany fada agus Shamach Zo Dylan Flynn and Groot ag Maigh Eo agus Nusha Groot ag Andrew Quinn. Andrew Tanya Shear Rater ag a real buntash to get. Quinn Fons Gimach Lesh agus kick serious and Chug Maigh Eo. Darn the Kion Glam Groot ag Maigh Eo and the kick Mach Hain. Should that Rio Mortimer passion size ord agus she counted up Martian Hain she pravish and shit agus Bishishi a draw Tom Leighton agus an Tom Darla Maigh Eo le Ros Comáin a gauge should score Chin agus Kobe McDonald should flick ni right lesh ach druch fast that's it that she Ivy Maho beid with Ros Comáin ish chance of it on see Connella ord agus the hashtag rod like yon druch fast agus wadro ord agus ash to Sheleve ag Maigh Eo a draw Kobe fought to McDonald pass as Burn Tommy Begol Burn the Shanton shot Alec Leiden but shot TV stay Burn and sauce of the point Burn Leiden August McDonald Lorna and Chin. Yeah, score das and Chin or Dara Burn agus on Coimerton Chin Idir Burn agus Kobe and Chin Visha Hall and Yagahonic Sha logo on pass a hug Rio Mortimer Stach a draw Kobe McDonald and Chin kick pass das father Cárthach Meidir beyond. Dara Burn Kitog on Tovatach nach Hol Ní méid ag Maigh Eo sa tosie in éon rád nach tá Dara Burnachu. Yeah, agus sin rud a bhí ráite hééis an chéad cluiche sratha gunne na gaiileh sa srá náisiúnta I Páirc an Fíorsaigh an bhirt tosaí nu a bhí ag Maigh Eo agus citóg an bhirt ag Burn agus Kobe. Tá nearclaí eile ar Bontanúna ar Spórt TG4 ar nach YouTube críomh omana agus Peile fí fiche. So the Cín ar fad Beo at YouTube TG4 is mín líb Cluiche agus beidir scáil an na luscas a brenn na Cluiche sin in Ceannais Bultze ag Charlie O'Carroll be sí seo contarteach agus Bishishi agus an lá chulaí ar clé James a Veladís a glán na suas
Ní bhreanna Maigh Eo an chumpairt is na léirí áard a chuisteach agus is cinnte beidir Cian Smith go binne legan fleanna bhí acu mar tá cúpla canna bhísteach ní bhuair sin chuil fósas. Ní bhreanna Maigh Eo chumpairt is na léirí fáda. Ní bhreannaín má hain an brise bailach eile déach seans cúil a chrathú. Kick Sear agus Comáin agus Dearnach ag fear Maigh Eo an Lantas a Oisín Dean agus an taliste tugann líir sin chun cín a chun ceartaí a chul siar agus Ros Comáin gur tógal a ríist. An bliana sa chéile gon na fórne seo casa a chéile. Seán lá chuúlaí chun cín ag go thuúlaí tetín se agus tá se slucky suas agus se lá chuúlaí Maigh Eo if it's shelf near the Tom Lambert. Agus eis fad a Cóbhí. Níach muid ó chuine an for sin cúil sin. Tá se go damna le hain. Cóbhí ag Rio. Sin rud amháin faoi Cóbhí McDonald Breathnach nefan Breathnach bhain sé níróid go minic ach nuair ann go minic déanann sé rud iontach leis nó fáin sé scór iontach. Agus kick seasa bhééis an seo go catí Maigh Eo Colm Lynch. San Páirc tímo go chustan mhara. Ceann sin le cúis de brógi bud aige Tom Leiden na casa. Agus tá Leiden an scór am seo hain. Agus tá sí éalaí díra tíbiste go postaí. Bratha an le takean tíbheile nach sé cinnte ceann after sí an faoire. Yeah, is tosaí dáseach Tom Leiden go leor gon caint maiall in na tosaí eile tá ag Maigh Eo ach tá leid seo go má an cos cléig an sin ach is tosaí dáseach freisin agus tá tosaí a Maigh Eo tá idir ábalta chuid is smúachab tá sé ábalta a chuid scóraí héana thugáil is mór an buntáiste sin. An cool attribute mar sin agus seachta mu dé caite géanaar ghil fada agus bhí cheacnú chun Collins in ceann seo. Gafalte ige agus hí prabh go deas an seo stad ní bhíor le dúm. Ceann seo fáte nail hín hin. Ú se taí ige hain tá go divan le scór. Ja, agus scór inspiráideach an sin go nail hína hin an darna puinte fáte ag an Seán Neamh an céad ceann ó Kick Sear agus imireoir maithe sin agus tuair sé sin misne chó inis. Fós ran se lá nachlaí ceann fiúnar bhúil sin ceann se bhí 6 peon go bheith an it. Ja, droch bhla bhí an cínte ach tá sé cróga le bheith féráilte go agus leanach de ré. Beidir measa ag lehamanúir stopping se. Sin é. Tá sais momentum fós aige tá Maigh Eo leis an líróid agus sé líróid ag Rio Mortimer. Agus Spórt an seoig Josh Miles an eice locadí seo. Tá dí sin bhfuil a géad iireach amag í ficas suas. Agus holchan cín. Holmes rááil. Tá Miles tíbiste rístóch. Leiden le scór níos túisce leis gitóg. Tá sé gear isteach an seo. Tá sé fós a gimach leis. Leiden a cuirtú pass. A fuair sé cóil! Scór deas an sin agus dói an rud ro sé sinna geisteige a chorach ro sé gur a puinte éas go hóigáil an seo. Fecinn muid an seo agus é ruthar éonar agus osclaíonn an spás amach ribhe. Deachar a rá ro sé gur a cúláil an sin ach tá cúil fáteig agus cúil agus scór táhachtach go Maigh Eo. Ja, sin cos lá ceapan gur sé cuirtú puinte. Bhí sé cuirtú pass ar dúsach. An cúlbáil tíimach leis gáin bhí sé cuppa sapéide tímo hálínach. A heiste ruda ráhaint ar chúla Ros Comáin níor thug siad. Seans go lé ag Maigh Eo agus chúla acu. Agus is bulí mór sin go Ros Comáin agus Maigh Eo sa tóir. An dárchríomh sa chéad an ceann se builte isteach. A Joe John Kern agus Flagrama Kern. Ja, scór deas an sin ó Kern ach mar dúirtú Flagrama an sin ach an sean nó an sean ráite sin go ngrúhann cúlan na cluifií. Is beidir go dúchach sé sin go mé sé sin fíor in Seán Neamh a chárach an dá chúl fáteigh Maigh Eo. Ceann sin gúteigh Mortimer. Gúteigh McDonald leis seo. Agus Cóbhí a chuisteach. Leiden le héana inis. Agus ceann sin dá chuis. Gur casa deas ó go ríist agus bhfuil ceann seo sa fad atá. Tá Tom Leiden agus a gimmar deirás ar fad an seo le híad dó aige. Ja, tá sé déanana scris le cúig nóméid an seo ach beidir go gachach Cian Smith duine cínte eile a chuir éir. Tá siad a ggéire an níróide chuir isteach an is ró an sin pás deas ó Cóbhí an sin isteach an is ró. Stoir mar bhainisteir beidir
Keane Smith ma wogam with Farwan, bit gach with Dara Byrne, Skyla Shane, you know, to shot Dak and the Tussie Shinnig Maigh Eo, to shot Dak Hullogan of Hunyal Kuhn. Yeah, Sinead, Mardurme, Gulora Cup Compordach like Togal a good score in the Leiden, August Byrne in the mask. Agus fáte ríiste ge, agus an nuair seán í chatte sí ró. An ceantar múach. Hice róga thug sé faoi. Céad cud búig Maigh Eo, dó cead ná de cúig. Cha éasca atá sé ag Maigh Eo na dúrfirte Chilibh Lana Park an Chilibh chud isteach scipaí ag líon Lantasach. Yeah, agus tan stíle tácap tá sé éasca le breanahid. Tugann siad an pass ag an Naomh Cárthach. Má bhíon deisán nó spásán, tein siad isteachán agus fáin siad an scór. Géinar na scoil an tíomh se dír fúneach í ceantin ionintach ag sí fáte ríist ag Maigh Eo. Agus Dylan Flynn agus McDonald inis. Byrne, Coishkins anhhacup. Byrne na breanú tíomh isteach ní na méitrin rága cai sé thuirt leis. Pass fáte Joe Cullum Lynch. Gramú féil agus fáte Asha Carty. The scorers tábhata go Ros Comáin. Ní rud cáte ríist acu. Agus fi scoil na gréin sin agus fi scoil seastan kicks here. Yeah, agus Ros Comáin. Yeah, Bertas Ros Comáin hís an sin agus mátá Carty Gerty a chárach ní rud maithe sin go Ros Comáin imreoir din sco an tríú blian ag immert ag an níos seo agus is stoilm sa Solomhád go mé sesin fanneil sínsir Ros Comáin fiú Cebi cenúid ag síocht nós feachtas Ros Comáin im léana faoi fithe go dúra banisteúir Mark Dowd go dúra sé beidir Carty isteach a goid an feachtas sínsire. Sé ceir take ag a hain. Fear Ros Comáin agus captain na fórne. Clótach bulte. Forte híd in sin Ros Comáin. Tá Shilibh ag Maigh Eo agus Shilibh ag Kobe McDonald. Dó ceanna ná de cúig. Kobe fát ní féidir chuilt cín, tein sé trastig Rio. Is féidir Rio chuilchan cín leis. Agus is brála Rio chuilchan cín a bheith féirtó, Josh Miles. Sin dín an Lantasach tá címach. Donald, Sudir leis chun cín. Fós a gimach tá McDonald. Agus inis, chun sean bhróg síos, agus scór das. An dachar sin na chusint. Sin just aus fad an dá choisige agus an ceanasíocht an díróid agus na skillan agus choilrod tá sé ná an ráród a dhéine chárach agus scógan scáin sin. Mór gur ghéiteach cosantóir Ros Comáin mar sin. Kobe McDonald chur chráchúla in na fórne. Ceannig Leiden agus ceán ag Kobe a hain. Agus 7 méid a Leid fós nimmer 10. Bhí me caiinte túsá fi cheang meach deachreachtaí beidir Maigh Eo Shilibh le písa deachreachtaí ag Ros Comáin a gicimach héana ruta. Ja, agus sin cuid mhór gon cluife san látá neomháin an Shilibh sin a ruachta le lá na Páirc agus go minic croithín sé momentum agus tá sé ag Maigh Eo inis agus cebi cén rud a dhéanas tú an cicimach a áhrú cebi cén áte chuireann tú tá sé fíorheachar an momentum sin áhrú agus tá go leor an Shilibh ag Maigh Eo inis. Ní réichan mí gear acu, fáteach Josh Miles, for sé scór ní súisce agus scór eile agus ríist cecha éasca dionne de sin. Simúla ceann tá Kobe orintí sí siar mar sa duine sa mnis agus tá sé tóga lead Ros Comáin agus orintí tá léide Josh Miles I gear trasna agus fáil scór agus spás ítach. Ja, sa spás is dói san áit gur chóir go Kobe a bheith san nína le hasach sin ach is dói gur bin cuid gon plán mar cebi cén áit a hains Kobe tarnín sé imreoirí Ros Comáin leis. Agus Peile fáteach Josh Miles against the shot. The Norsha, a one sor gainer, agus Shilibh fáte ag Carty nish agus spásach ribh. Scór na tastal Ros Comáin. Ach Carty chuil Joe Mortimer agus cosintváidenta ag lína leachúil an sin agus fearlá Páirc a fiad Joey Holmes a héana agus Mortimer tuí sciúpi acu. Agus fáte Asha Rio. Rio ní an kick pass Sora downa agus a Cunne McDonald tí Cunne. Agus Asig Kobe. James Lavelle, Taish Cosintváinna, Maigh Eo. Sin dín an Lantasach an Tusia Eller fátéis scór ní am seach sin contateach an Joe Leiden. An láchúlaíos an sin Lambert. Ach eis an slucaí agus an láchúlaí eile. Gilhúlaí
Here's Leis the Peile. Yeah, rud amháin fao Ros Comáin a chárach leanna siad arb a treid go dtíon Naomh Dearnach níl an Cluiche seo háart fós tá spirid eisteach ag Ros Comáin. Sinna fáilte leis ríist an uair Rio Mortimer. Ach den bisach ar fád a gaibrú go Maigh Eo bit an conscience scuilte. Ríist chulúir a gaibrú agus a prabo an dro na Lansing Anzi glas agus Darug. Seán an príomh níos go trúnú na Tom Leiden. Stachas ro Burn ag immer daoinis, Burn a cuirta cúil ó héad. Tá go maith Gilhúlí lámh chuir stachach tá seantain seag Burn. Agus neartama ag Dar Burn agus a dána scór. Yeah, scór deasan sin nó Burn agus gúsáid a chus deasan sin nach an láideach de thuspáin sin seo chun an deise chrathú go héanach an scóran sin. Agus tá Maigh Eo I dtíanana deartha beidir beag nach scrisan seo agus an féile tá siad a gimmar a chárach tá sé an deas le breanhhaid cha rá. Vinci taken sé stíl nuair stach in den fí fiche. Don nóid ní an tein Cluiche Ceannais cúigi vers a bhain trúna. Agus Cluiche Ceannais ola ar fála ar TG Ceart trúna chumá. Nach bhí láir a cúige Chonnacht siad Maigh Eo tá Ceannais ó seachla ná de cúig nach beonis ar chumá ar TG Ceart muoinechan cunne hirón agus hirón bua drama tú lacu sa go bhfuil le cheanseach muoinechan le neart tosaí amach chumá. Ach, se tosaí Ros Comáin cuirtú scór seo beidir bhuiir cúil tá ceanna tastar op tá sele fáte acu agus sí ceart a gúil ag John Kern tíadach an rud bhí tastar op. An ceart an sin agus is dói go gúil an scór sin tilte ag John Kern bhí seans ag beidir déanúmid a chun ar cúlach páist deasan sin ina sró. Bhí go leor le déanana ag fósach tháinig beirt as Maigh Eo timpeall ar an sin nach neadaigh sé go deasan sinní agus mar dúirtú an scór sin a tastáil ó Ros Comáin. An tógáil is agus seilbháil ríist. Is a grús atá agus í fáte hín agus is Ros Comáin bhrób scór eile nó ró troch fast ríist léite Mortimer. Néim se stachan sin go deas. Agus batún lámh seo dinteag Ros Comáin agus í cáilte acu agus fáte fear char na Mart Joey Holmes. Chas sé Cluiche Ceannais an bhíal scate chun near cúil an chumá. Agus má an rí a bháhar aon duine sa bhábhar Maigh Eo tá seán faoi láis ní annach chuú cín ríist. Táda sna rialchaí seo. Agus captain Maigh Eo sa cruúdú síos. Agus ríist Cóbí fáil seileh. Le banisteach Ros Comáin rá. Don't let him run, sé take a sin the ceann. Tá. He's a Kim Palach Yana, but she fought to try Dara Staunton. Dean, Leiden, Passion, Squeeze, he fought to Ros Comáin. I get into the Maigh Eo Thompson, I guess Heenan. She faded over Shash, Scoopy. I guess Dara Burn, Shasta Chasta up. I guess Kenny Carter, the Raitor. I guess Surfer and Fellshock and Kenny baited. Much chance to gain her shot. Yeah, well, Mon Ros Comáin score Riv Hamad Tasanga May Beganin le Curlish and Triach Nomad. Niva Chonnacht beidir gáú trí faointe le Hama agus an Yara sin beidir cúg nómad a chun seo deis cúpla stoilm. Yeah, to go back to Gainer from Keen, kick out Cúig níos túisce. And she want to lína ceart Cúig. Agus bhí cúpla slát eile ge. Ní hóice sé bhád, no, ní hóice na fér so. Ní mór mééis se lige. Chfuil an ceann sin a hí leh deis atá. Yeah, hí an ceann sin beganín beidir roád amach ón sin. Bhí an achar aigach níor an cruinnes. Cheanú me gám chutí gortainn sa céide. Tá nuach le éonar an scóir le amsúil le Hama. Se táhachtach. Tá cheachan ruach Ros Comáin an ceanseach ní rua I mar simne se cuach. Bis a grúte ríiste Miles. Agus fáteigh McDonald. Agus Cóbí planúch an cín. An sé trúna 16 dús agus timeir le sé be cheanú med fósáin le nimmert mar sin neart dáma ní bunan anús sa gríomh fí fiche. Spórt Holmes. Tá burnt bhí stíó bhí sé ráise. Cáilte Maigh Eo. Rinne sé rudí beganín rochasta go héanaan sin bhí coppla second sin bhí seans faointe éasca go leor ag Maigh Eo sin be cheart beidir an pás a thuirt níos túisce nó an deis sin na hóigeáil.
Agus an cean seo tuch an cín ríis dó hóm samalach Ros Comáin. Agus nícem géanaar tuch an cín fós. Tuch siad cean seo sciúpaí. Beidir go bin an cinenne Cárthach. Tuit go máin tam sé John Kern. Chaigann si héana agus level. San cín beg sa dream sin fós go Kern. Ger down sa himple in the Costontóirí agus brinne se ítach sin kick sé rotal. Agus leis a scór seo deach med leis go chéad cín. Yeah, agus sé fear jaacad an bhirtin a bharcáil chorach. John Kern agus McGuinness sa gúine eile. Má an siad an níra ní hiad is airde agus tá sé deacad stoi gríma áil orb agus iad a bharcáil ach deis an seo go stoi long go be Charlie O'Carroll bheith sa tógáil an ceann seo. Yeah, but not to carry on the guy who can then score fast to get false. Chapok is scar gemein. Is pull ticket. I get tashi for ticket. Yeah, agus ní an an is a chead a fointe fiú leis an méid immer te bhí ag Maigh Eo sin ar feadh cúgdeag nóméid an tréimhse sin. Rini dúr srachach in te bheith céta sír. Agus caiisi bheith cuaramach an seo. Contra pulte fieri hier hall fadige. Agus an Bishop Grúte agus tite sí sta lá Charlie O'Carroll. O'Carroll is gur gear stacht kick sirige. Ní súskecht, ní ein score fós an immer tige. Is he doing ein score dúbel te tuki fé Cárthach an fórne. Can't ord ag ein nach talish go héin ord. Ros Comáin score am siú a shot. Conor Grogan. Ceann he shall dash and touchstead Tivamo. Nuair se McGuinness atá. Tá Kern Tivleis. Kern se dasóg. Ach ní chasa sí ró. Yeah, agus tá sé níos compórdaí ar an kitó agus dóil am an sin nach an deis croí go deas ag an sin. Ach túra an cúg séad nó mé dearnach se misnach go Ros Comáin agus iad a galisteach ag le háma agus bei cebi cen guithe ní guithe tánach bei Jacob sa darna le. Agus tá an díolá Ros Comáin. Níte Rícha Kleinhangsteach for se héana dógrin na gaiileh gur tú drama curasol faoi láthir. Tá necha second fós ar a leid focéin. Agus bhfuil a seirbh as Ros Comáin. An Bishop Grúte agus dit deas go sin dín I ficha suas. Ach na cush céimi tóciéice. Agus siad Ros Comáin is choras nonsaí. Agus Cathal McCeown. Ficinn se burt tíbhisteach ní mór nóga cas a siar beis a héim fi búnis. Agus dit go mag lads Maigh Eo. Agus a ríist Josh Moyles. An over dit go sin cholót. Agus dín chuta kick sír. Yeah, agus go leor treid go níráid an sin Chárthach. Shelf ag Dylan Flynn. The earth one element sin ag Maigh Eo agus chead cín fan cín. Mó díadach. Leidnis sin tamar fach bis sí. Agus Ros Comáin an Rochan cín agus fáte Cathal right. Ach a lút an vinnicein. Agus O'Carroll. Agus béisiant one eile ag Ros Comáin. Casey Casa fáte leis O'Carroll. Se stoppi go láidin sin ag Holmes ach. Se cuatú Kenzie buí agus gorum agus fecinn se nail hín hen. Cá Ros Comáin bheith sciúpín seo. Yeah, 10 second. Can't you ítach le tuki sus go deas a lámháin Cathal McCeown. Agus Conor Grogan. Se leachhuiú tuair faoi. Kern gur casa a gitó gach. Na sí sin ar híomh le bheith clé agus ar fóréil. Agus sinné le hamar sristein seo. Agus siad Maigh Eo atá a bheith sásta isteach de hamar. An dáthúil fáta cub Ceann McDonald. Agus béidir Ceann le scuirte ná a leiden a charáis le John Kern fud an cúl. Cínte réaltan trúna an cúl go dtí seo ag cópaí McDonald mar sin ag le hamar. Siad Maigh Eo atá sásta. Maigh Eo 2-7. Ros Comáin ina sé. Bhí leisna is Spórt.
Se fáilte leis agus Naomh an gopchan cín ag Maigh Eo 2-7 agus cúlfáte Tom Leiden, Cobh McDonald go Maigh Eo agus an cúlfáte leis ag John Kern agus éis híana dóáil nach Maigh Eo Ceannais ní clufa se Hartna bed ná mór. Mar sinna Seán an dáthúilsin a fuair Maigh Eo ceann iontar a dús. Ja, an ceann seo a fuair Cóbaí an seo agus na rán sé níróid fecin muid an kiction, bhín kiction is stoid am 5 méadar amach fecin muid Keelan Kelly I ggéire tíoch suas leis ach bhí just an luas a bhí ag agus an chuigear kickout sé níróid agus stoi an darna ceann an seo sé Tom Leiden a fuair an ceann seo agus stoi an ceiste bhí ain ná Ruise ag dul agus Ruise ggéire puinteáil an seo is dóilm go rá ach cúdann siad ar fad a chárach ach scór deas an sin agus chuir sé ráfuinte lei sin. Ja, ag an am sin bhí Ceannais dóigh Maigh Eo agus heasta scór an tíbheile go Ros Comáin agus le bheith féilte fuair siad freagra. Ja, fuair siad freagra cínte feice muid an seo is dóilm go bed a híine agus ag goil siad an seo agus tugann sé páis go Kern an sin agus go leor obair le déanana ag John Kern an sin ach mar dúirtu bhíon scór sin na tastáil Ros Comáin agus treite Ros Comáin go dtí an adó dearnach an seo chárach ach scór deas an sin agus ní thug sé seans a bit go Conor Meany. Ní thug sé ach bhí cúpla sábháil máinte ag Conor Meany chamá so hála go grothach beidir Ros Comáin cúpla seans a chuúil eile. Ja, bhfuil sin Kern agus McGuinness sna cúnaí an sin tá siad fíorheacair stoppa nuair an siad an níróid agus feicean muid an seo an níróid fada isteach is dóil an go bine híine hen an sin nach sábháil deas an sin hála sé sin san chéad cúpla nóméid gon cluife an sin agus sin an stoi an chuí tradiisiúnta beidir le haid an níróid chiicáil isteach ach Meany déanana go más a chúl go Maigh Eo cé gur scóráil Ros Comáin an cúil sin ag déad an dar ar an chéad lean an ai. Ja, clufa Harvard tainebach agus ben dar le tosú gan bháil a fuileid siad Maigh Eo an cín 2-7. Se fáilte leis agus Maigh Eo an cín 2-7 cúlfáte ag Leiden agus cúlínta ag McDonald a freagraí ag John Connor agus John Kern agus ní nach chéad chuointí idir na seanóide Maigh Eo agus Ros Comáin. Tá dú neachclaí ar bontrúna luminach agus Dipadáin Corc agus chuna chlár omman fhí fiche chuí Peile chuí fiche chu go láin Kildara agus na Mead agus trúnach má muoinechan agus Tídón taction is ár chuíbacha Peile agus ammána chuí fiche. Agus Cian Smith I cheann teachchan be sé sásta se go síochta Ros Comáin agus lúmar tí stúis géide tá lead maithe go bhfuir mín se feisiil. Ja, tá agus go speisialta Rory Kilcline an sin a tháinig isteach a gcuinead gaiileh agus a rinne dumáiste seans go bheice muid sin beidir solomhád ach cúpla cárta le nimmert fós ag Ros Comáin agus tá siad fós a chluifin seo caithe siad súla chuneáil agus tá sé níos éasca rá na dhéanach caiith siad súla chuneáil Byrne agus Tom Leiden agus Cóbaí agus freisin ní loisín dín lútein mórán is imreoir má an héine freisin nach an gcuitheann seo an smidibe go ríthe tá ag Ros Comáin atá bhábhar Ros Comáin sa darna lean seo beidir go gabhrach sé sin lóbach cluife fíor hainebhach sa géile. Antainebh tá arúd an Ros Comáin ceapan agus Conor Murray take isteach nas Conor Grogan. Sin a leid arúáin den ag Ros Comáin ag de hama. Beidir me hasúla rud cí difriúil agus bhfuil fé cad chumá take isteach Declan Kennedy. Agus úntí testing funne bhait na clufií seo nach roiid Ros Comáin nach chéachna siad an chéad agama. Agus bheice muid mar hún siad an líorda sa dáile bheice muid mód íireach mar bhí Jacob ag túsa chlufe. Ach nuair seo a grúte ag Maigh Eo. Agus fáirteach Dylan Flynn. Is deas an sáid choirmeacht a cheann takeús na tosaí na hatá léide chuoine agus Flynn íanant obair na gapal dín chumá agus an sin tan na lead tan an na scórnaí am siú ag 1-3 agus 2. Ja, agus tá na lead sin nach bháin beidir tromlach na scórna tá siad sásta an níróid de feasáil ag na lead sa tá ábalta an kickáil íana go minic ní écinn tú sin.
Cathal McKilmore sin agus Conor Grogan Fockery, Ros Comáin agus Colin Murray, agus Declan Kennedy, Taki chun Páirc. Brown shot, Dúscirt na Gaillimhe. Agus a Farca Hallin. Roots in chin, Nick Dara Staunton. Agus Rio, the Famaim League is Isha Chonnacht well. Yeah, Galore Leroyd Loveshalte again chin Senina Yachul Makle Kenneth agus Tasha Trora Ruddy and chin Govio Idina Gama. Yeah, to Mortimer the Shea is McDonald the Keenyak to Ruddy Gama has come a kid him Leona. Yeah, agus kid all na Hart na Kena Dimmer na Harracha Kenneth na Cool agus Kieran's na Tassia. Tá mé nach into Kinte McDonald in the bottom notion agus 40 Ashe Ros Comáin agus Peter do have come scale up a second Ros Comáin agus chance to go real punt touched and shot ag Owen Collins she says pirouette and spots for wings he fought and tried Diarmuid Higgins girl team for Mortimer in the hour nach Ibra Shaggy lads Ros Comáin mach falla Dean Casey is a gassi shnistach kassa shiga glotse a hit score agus inish on a cool or one of yeah score Darson Chino Dean Casey agus Ros Comáin ag score all on score shin on Vrihonsi agus on stoi Casey vi sé an tív Mícheart le na chitoigin chin agus cheap me go méidir go ngoch si ar fóréach score Darson chin agus burn inish go trí fointe chorach agus be gútarí Ros Comáin agus í fáta go she titig is go McDonald and Broig. Agus Charlie O'Carroll, what she said in Iarlath, Jan was Nimmert. She machas lava, or she no Dina. Dina Gearin Country, the Hunyal TV Stig in the lead system, the Gamage. Thought there Lushin Dean Nurshimer. You're Law shot into the gate there, Tashanted shot. Dara Byrne all the will. Ah, Justin Tintig, Law Holy was come on. Gilhooley and Thompson. Agus Nikita Persons, and Nurshin Hama. Agus an Ursha should just come on to took us the Bishop here fought 40 shot Ego Carroll Carty Agus Cushion chin Agus Nihan Gramu Sora down the Hollywood account yeah Agus Thomas Murphy gliggin con immer Naomh der Ryan chin nach Tala fair we all should Colin Murray take his stag le hammer Agus he shoulder should sastal Shinsun Corrigonadi. Yeah, scored Jason Chino Murray agus on Steve Didach Cain agus a score al Casey and Count couple nomad och in nach Chinnatatu Gira gonna fit on the end and the Hagen Chid the Shacht Efacht a vaca bed and Glyph agus Shin scored Jason Chino Colin Murray. Is that a bit Tom Light the fault fall Cordice Sigarnial and Sugar Weo. There's a piece of from Weo score if you want to make up a bit and score 8 for Byrne. Can't do enough for shit. Yeah, agus stoi beidir could gun ora de hug beidir Cian Smith Riven Cliffe go lads Ros Comáin no fans the Glyffe go di beidir an Denome Dernach agus tushis on stretch and iad go vekem with the will she the gear and Cliffe shall rochtal agus Browning che go méidir well ta shall luha go leor sa darliach beidir go bin an cost of a home. It's big reason Cliffe big rod chugs the Conor the Trunna see fought in Kennedy. Well the Shunanya Tikistach Hartalona Páirc should have been Guinness in ish. And get a Eile Tishte, the Doncher Bandasho. Ros Comáin to score. Agus she fought to Céadaoin Atrub. Yeah, agus Echlerog a bit an Kate score stoil on Fortig John McGuinness to Cliffe and Shagus score Tavach doch an Chinnach. The on chance balls agus in Jesh. Tasha Ableton score on Ogal agus Ros Comáin a gruchta galore gan the Liro di Kriege Chorach agus ag tread son the Brishachi. There's a copy for Conor Meany in the Hammock and Conchipulse. John Tivlin against James Malloy Hollandshun and we're Tivlin it. There's a Brockbon Ardy. There's the hashtag go we own it to ask for momentum massive Funyavak of Artificial the brand new Achoport of a piece. Yeah, well Kashiad Leshon momentum Shina Aru Kashiad Stoilums and the kick in the Mach Shina Gruchtal agus tread pages. Beginning East larger going in Neroid. Set to come on, try going Carty, that Dean Casey TV still out, and around the shell for free. Agus Peyton Kinnamika to the Carty. Yeah, well, Tasha Abel Tashini and the Carty, Gominic took in Chesus and Neroid, Goodin TV Elegant Páirc, agus Ach Deshka Ramu and Chin, be momentum
scoring ag Ros Comáin. Cian Smith Anna Sussex fecinn to Decus at head. Céadaoin ein le Maigh Eo Ceor agus Shelva Chonnacht. You're Mortimer free voon shot to Maigh Eo. She'll tell of you to Chama. Agus scoring should test Eo. Kobe McDonald down in Yahainach. There's a country to out a bit. Colm Lynch's copy the Fornia. Dara Berniger. Conching oh look, she must love it east. Agus Decus agus Spirit Nishig Ros Comáin nach well effect as Iarlath to kick Stasig Beo. Yeah, agus could go na himmelori agus an nero tichim on a good love Cárthach Breathnach vecken with Beide Gomininic Beide go in green Tangrian Ishul Galore sa spade Beide go in green in a good soule. Donald Lishigus a country to Tamar Father Castach Titi Jahain and Fork Sugar Holland and Joe Tuaim. Agus Einchach Father Rio Mortimer. Agus Colm Lynch. Lynch is managed to see sheer to Shantiger to free shot. Nach ní Veshishin Crean. Beg no more. Yeah, agus níor bhreanna sé compordach Cárthach an cos clé an sin agus beg an íon brúach chuid an sin beidir go marga pass beg siimplí thuirtmhaíach de sé le níos go Ros Comáin an kick amach ó Rótalach. Sin ceannítach grúteach Joey Holmes tíach cid a bhí tasta bhuiach. Score to tasta of Harino Della. Agus ní gáth bheits nasta. Nach chur haar Saston, his gwych McDonald session shot. The shot through Tamach. Was a Sheen Deanish the Shellavege. Achadro Dylan Flynn. Leiden, if he had also fought to gate that, Yachamora Michato. Ros Comáin Brumach, Wadi Skippy. Funyavakub, Nachrakub to gate that shin. At a Spórt shot. A Gushin Dean, you wish I score fours at the Pairc Vistiro. Shanton shot. Pass some Nesha. Ag Dara Byrne. Yeah, Seán go bhfuair sé gluach an sin nach níl sam céó a bhí sé gur an pass sin a thuirteach Oisín Dean an sin go Dara Byrne nach stoig go bheith Rio Mortimer bhí gluach an níróid an sin nach ní raibh an pass sin amach a déanos. Sin aspatahí beidir cheomar ag an amseo go chlufa is scór what tá tasta ó bhío. Yeah, with sinné agus scorer be ceann siimplí ein size pointe. Agus Shelva to Ros Comáin hisgur tícínas a chéile grúteach Maigh Eo. Agus Kelly Holchan King but sé ceanse isteach Johnny Lantasach bishi sin. On Consgui ficasúas achas into the Colm Lynch to bhí sé Craobh a héin agus Aaron Goggins. Yeah, ein uair a bhfuiltear líra isteach sa lína Lantasach is féidir leis go láirtear beach go leor brúar chuir an seo Joey Holmes ag imreoirí Ros Comáin. Agus níl roiá leid ag Holmes agus fósta go mórt leis agus Astú Shelva. Agus crud a himar cáilteach Maigh Eo go thomlan Céadaoin seo. Agus is an féidir le Ros Comáin scór mór sicúil a absú agus tá kick séirúta go. Agus ní fan lucht Joey Holmes a tamsin can when you're cool nach leid fátige. Ní rá cínte chuilegan na breanú suas breanúir agus gan ein cinál deis a thuirtgó pass a thuirtgó bach tá stoilm gúil an be sé simúla níos cinná te chud is Thomas Murphy an cuarbán an seo tá sé beidir couple áirlach tí mó gon stú an seo agus deis a stoilm gáfuinte ón Cartaí an seo. Agus deis a Ros Comáin chun cín go chéidir hús a chlufa. Ní mórn chur múa agus í sin siúlta ag Ros Comáin chun cín héis Cárthach an úmad agus a tilteach go Céadaoin. Yeah, agus scór inspiráideach ag Cartaí an sin agus sinna dhéanaan Cartaí sinna fá gur beis an captain agus cá Maigh Eo cá siad freagra thuairt an seo. Banisteach Maigh Eo agus banisteach Maigh Eo cí tuigeann sa nuas ar a tíre an Céadaoin. Ní bheith sé stása sé méid a feici aige. Lynch. Joe Dara Byrne. Byrne agus McDonald a taithí sin sin in the fifth half pass. Shasta Suas. Byrne give out leis. Agus a sí báid post the built aige. Agus titití ó Leiden. Fáte Dean. Mafad le McDonald ach breanna ochras agus an nunne bheith ag lead Ros Comáin le hola Cousins. Leiden at east. Fósta give out leis bí cearc mar scór a fi dhéine here hall. Sin an réalt ag Maigh Eo Nacht.
Yeah, agus fiú héis an brú dámanta chuir cosintúí Ros Comáin Maigh Eo an seo chrothach siad an 10 agus an fear sin Leiden agus scór fíorthábhachtach go Maigh Eo an sin. Choscóir mar sin héis Cárthach Nuaimh. Agus bhreathach ceann go bhfeicemuid cúil eile ar a leid sa dáir seo. Agus be Patrick Gaynor cúil bád Ros Comáin asúil. Na feic sé na chúil héanaach an cáinte builte banna néir sin, builte fada. Agus Maigh Eo Ros Comáin ar rúis an brise sin. Fic sír sin Maigh Eo níl. Fáilte Cóbí, Machtro, Flint, a spásta tuig Maigh Eo. Agus Brandon a Lewis, Cóbí McDonald, fáilte aige. Agus tá Maigh Eo as an cín. Ach an Lewis agus an chóachta bhíag an sin. Bhí sé tríochas tátaí hir go chulnile. Yeah, agus le bheith féráid go nuair a fuair sé an níróid ach rinne Flynn gomáin seo ach nuair a fuair Cóbí an níróid hiag sé puinte siimplí go bin an rud a sála déanaan an sin agus tá siad puinte chun tosan is. Freagra má mar sin ag Maigh Eo, Peile sa chéile. Agus McDonald go dtí seo le híana dó. Sin cead seachtaigh sa gríomh seo. Hústa bliana. Agus Gaynor na chul fada hála a ríist. Agus tinta go mánair seo a Quinn. Agus Maigh Eo inis agus paiste mácu. Cóbí, Cleganardi, Cúis de Broge. She begging in Roard. A Hairo le Holmes in Concha Ficasus. Fáilte Leiden. Tuaim Seamach agus an Ursha. Just miles atá. Agus tá sí an Ard. And with the finish we're cool. Shesharagachi Amu. Yeah, agus an nach an scór sin tábhachtach go Maigh Eo an sin bhí 10 an sin nach chiicáil sé I beag an íon Roard ach an momentum áirí an seo chárach agus. Agus níl lech banisteachta Maigh Eo sáis gan sin is gur sin chun aniuil go James Malloy tá an taobh sin nach tan cinidenta. Ní féidir tadaí ana faoinis. Tinta go má cíine hin an seo. A cic go maitha Gaynor chumá agus kick sig gúte Ros Comáin. Nis. Cín ceann seo agus a dúir siad faoi agus Charlie O'Carroll chuineal Shelvin seo scóir dúbailt a bheith an seo. Agus feisiad ceann níos túisce ón Cartaí ó an díomh agus tá Rúi Cluiche fud a híana an dul a gcuin na gaibhtíoch steach agus tucha sé sin steach. Sí dína lántasach ceapá ceann. Seans go dúcha sé agus chuidir siad líróidí difriúil isteach an is ró. Agus Dean Casey tá fág apát nimra. So you have Ros Comáin team number 20 in Klein replaces number 11 Dean Casey. Maigh Eo tained in on the second. Here the Ficketsi, Cian Walsh, Mr. Mishtali, Gustan Amara, and not Joey Holmes. Joey, type in the GAA Beo Hush Shapisa. Similar to Oshin Dean Machtili Lahasach. Shalontas Ros Comáin agus seanta get iad na chuir leis chun cíine seo. Is Cárthach cear Nuaimh. An tucha sé gear. Agus beit go ile níos áige. Charlie Turfree. A gasa sí ní chasa. Yeah, hín smaoinemh gomáin sin chun an 10 sin a chrathúach Cóbí chuir breúir Charlie O'Carroll sin agus an seans chur amú an sin. Agus I fáilte gear an treig level. Ní ógur nimmo go méisiúí na hir an seo. Agus James Levelnish, Fairvale Woods, Miguel tuta gear pasúch an cíine sin tuta maigh ach fadar Andrew Quinn. Scoil Maigh Eo. Tráchtairí mór Dara Stone agus Spórt an seo tuta go máin Táimse Quinn. An fast dro Flynn. Nis clapa go Flynn. Agus fáilte Dara Byrne. Gur a Spórt a rothú ó hain agus a sin tuta agus snástaige. Yeah, agus Dara Byrne I tíochtta seach sa chluife beag an íon sa dar na lean seo beidir beag an íon níos mú mar bhí sé sa chéad ach scór fíor deas an sin ó Dara Byrne agus an scór sin ag tastáil agus bearna go gáfaointeán inis. Beidir go bhfuil an staidim sin a chraigh Ros Comáin go sé ag laidú nó ag íslú a chárach. Agus Gaynor le kickamach Ellen seo. Dúirt é hína híineag, síide go Cárthach. Tín críalta sé clufa ionta Peile seo go dtí seo. Hínin.
Obviously she's Gadasa Carty, to the Gadasa Chug Ros Comáin, fought it. They go Carol, Charlie Clugan Ordi again. As he fought it, Colin Murray for scored, he's Tushke. Agus tá Lewis for Murray, fós a gimocht. And past the Vishte, a Klein. Basically, a chance, Stuppy. Nach by chance scored double to she should go. Agus Chuck Conor Meany mark a comfort of John Nisha comfort of Contega. Agus cool for bugs echo not to be fighting a ton of day. Kill Klein as a goal. He be guessed to come the hooks in the Sacha at ton cool Marshall Hay fought again. Yeah, score Kinol a Honeyco Bottoon a Rinya Conor Meany. Estoy an brew estoy lang gabag Curran a chud an brewer Meany and Chin agus Hugshan on past live a Dirach go Kill Klein and Chin agus installa oxygen and chug go Ros Comáin. Excellent. If it's go Conor Meany, keen to shine a yage and awful to get that. After kick him off, talking to me a mooed, kick Kleinish. He's right go shot he and the dog in the guide of it. Because it's Kestum on different like a long hole on over to the long hole we own Chonnacht. Shot fighting Ros Comáin. Agus John Kernick flick big order near Iarlath. Agus Bulte lads we owe lads Ros Comáin. After Lynchnish, Rochos an order. Kick past Das, Bultige. Habashishin, going to the Wio to Tier Saki and Páirc Cian Walsh. Agus Kobe Muncheleva. Burn a bucket TV still. Kobe Turfee. Tashishin. Gloter Fad. Agus scored double to Shin Hamalach. Yeah, Tashishin egg is scored double to scored and score. Tashishin egg. Kobe and sort kickshin and Chúis na Broige chunig mu dé á dhéanana deadúna se cáte sa Cluiche ar gunne Ros Comáin agus hastig an scór sin ó Beo agus istói an féin bhaoine na bhad chuna sin dhéanana ag a tráseo an Cluiche deadan sibh go leor faoi character an lad seo. Yeah, it also felt Keaton there has to shinish go Beo. Cruda Tarn and Jota, Hine Hamal Ros Comáin agus Tá Pian at a version fós, fós Cathal Enright. Fós a gimma leis na ferti vishti. Shinna McGuinness cut to cool! Fought again! Well, ma vi Kobe of a Tashini and Tom McGuinness of agus Ken sort flagre shin. Neil Ros Comáin the Shasta Sheer and Shaw Chudibe. Agus she Cathal Enright a hug on pass and Shoga McGuinness agus near scorad chatad is toilam sigedla ach ta hien scorad teganish. Agus chunne sé ishili ta with a Peile and shot. With a Canis go Chonnacht agus Pekin Smith. Saustinish David Fitzy, David Higgins, fought for raid. Charish Fornio Imorioga shot. Fagra a Chéile le fair to because I fought to Colin Lynch captain the Fornio Cash Algier. With a Peile. Yeah, Ancliffe a Peile Kinte Chárach an seo agus I got so she's na Páirc. David Higgins, Teachan Páirc if he won second. Nach Shella fought to Ashen shot like Maigh Eo. Dara Byrne forced to give him a lesh. Byrne a cut to cool, someone to the gainer their shot. Yeah, agus good your chance na cool and shot. You nach Radawan and inch in the Tussie and shot. Ach Byrne and chin a Tráchtairí. Is to nach round Ilin Rowan chin nach Rinne gainer Gaman chin shin a stopper. We didn't be crackles if you're the cool with the Champions League already. You're cool to try and do him. Oh, who keen. He don't know Kirty Foss. If you take Tráchtairí, Chomach, Dara Byrne, gainer to the Gaman Thompson. Lenright Fogel Port in Emerald Ros Comáin Chomach. Number 19, Thomas Tuffy. Tráchtairí Chomach. Beo. Number 7, Josh Miles. He miles it out of the gate. Chonnacht. To between give it a shot. All source and Tamar fast a task shot to Shashin Daka Chomach. Tá Kinte agus Mata to gimmer to see and Lauren chin. Country put to Gorach. Ibroshi. Beo agus fought it. Agus Conor fought to go line to be on the east. Hinan flan after Ibroshi. Yeah, agus gone on in Ishach Bjorn go fine to one. Key Tiggins. There's a Emmerich goes to the gate in the cool Chonnacht. There's a sauce to Gamanish Grief. We can do one. There's a sausage Grief. She does put it down. Yeah, we're Kebby Kennan in the Ros and Chagas the base. Horse and I Cork and O'Keery Glacanish na Hayden.
Gán beidir Dela eile. Gafa to go there, Tamsha Heenahan. I guess Tasha Lorna Hope, passion beginning in order. Gramu Brishte. As he fought to go on Collins. Sugarto McGuinness. Or Carol Fanacht. Jean Diffrul Gaben, nach Will Charlie. Even though you're not Diffrul it. Yeah, Tan Steel Grugge beidir Marikélach, Begani Ní Sairde. Brishte Shija. Good David Higgins. She's got Kroger to that fails a pass the way. He faded. And that kicks here to Kiwega. Zimmery Torsion Chumar, Tasha Medev and Shadow. I think the Rodda could get the Kunilha. Even the Himmery shot, Gimmerton. Like two the previous shot. Omlan Diffrul. Kobe in a sugar 7 euro to get. Which we owe with Ashton King, couple number the Hun. The Kush the Brogan, can't jump out to get. Ach, Yvesha Shinkrin. No, ach, Galore Brewer chuidir an sin ach hicáid a bhealach ce far thug sé an kick sin mar tá sé ábalta sin a dhéanamh ach tuair sé deis go Ros Comáin inis beidir socrú síos agus an sellh a ruachtáil an gic amach an seo. Bei sé de breanú inis nó cúneád súil an seas go nóméid an seo chorach. Gainer súil beidir mar hína rístan leis sin cúplúir. Cartí mín tíbheta Gainer túil go dámad Thomas Murphy. Ginse tú a thugáil go sciúpaí. Conscious. Tílína agus Muonis caiise scóráil. Ria Mortimer with the kicks here. Agus Cluiche thugáil sciúpaí fáte ag McDonald. Lloyd na sin sin a Seán. Lloyd na Bugaró. Chéit an bhfuilíntaach ach fáte Guinness fáte Kobe. Titan Shag agus anchosa to the Ferris, come on. Agus ítach ar fad. Yeah, Peter Persons. Yeah, tuair sé sin inspiráid go Ros Comáin. The on should have beidir sin an ceú na scóir seo. Ó Carol Acosta go hálainn. Tá sé cúlín amach an cín. Which had not ceann ar chuir leis. Got the cush came some leis to kick Charlie nuair sin. Agus imróí Maigh Eo gearbhil siar fós. Ní bheith sí sin críneach tá Kilcoin sin sin. Fear mór bhí ceach nuair se plab seo. Agus grúteach Rory. We should have caught again. Agus tá sí fieri ar hall grúteach Maigh Eo. Agus den Euro gonis could ask him Maigh Eo go seo ag an neartaí ag neartacú. Dara Byrne down the lehéin. Leiden tíbiste, and they're Seán Oggy's túisce. Dara Byrne take isteach an juggle Lloyd in the Dorda. Leiden Acosta. Dúir sé faoi Kiffanach Dúrach. Agus tá sí fáte Chamaige. Ah, yeah, Scorgan scohan sin ag Tom Leiden agus an immerte gáil suas síos na Páirc an seo. Is dóilm sa goméide go leag léach an sin ag Kilcline beidir kick peaners na de firse sellh na níróide sa chearnog nóméadach in sin nach ní mar sin nach chunig Thomas Murphy an réiteóire ach Maigh Eo tíoch suas na Páirc agus ag fáil scór fíor hábhachtach. Agus building sugar Ros Comáin ceapan goil John Kern fágad fort na nimra agus bhí an nídeag tá teisteach Kevin Hester. Tom Lloyd le híana cúga tí seo. Mu de chóscór séad me fócaí cé a bheith a chuid tulú de céad nach benú a glufií do Peile seo ach gafail is an Eric Staunton. Agus na cosúir na sig fear Maigh Eo na Cian Walsh. The cush came tócaí agus droch fast a chaidó leis. Í dó an bin an spruc a bhí way. Andrew Quinn. Erich Leiden. Byrne in Ursha Tivlesh. Byrne stoppy sin Doris and Dunted. Take Shamachik Dean at East. Agus Flynn. Rionish Mortimer. Tibi Mohota captain of Fonia Cullum Lynch. Asha Gordon Horn fi couple numad Fecka Berlin. And Ordo Sham Bratba and Ordo. Yeah, scored yes in Chine Colm Lynch and score sin Craobh ag Rio Mortimer stoi husband tahi vi ag dimmersheg and level cha nora ach Maigh Eo nish pointe chun tosa Maigh Ros Comáin ábal te fragra hurt. Dara Staunton fágad fort nimmer Bert's lá Páirc Maigh Eo. Ans go Páirc agus Ferna Stefani Conor George a stachach ó fud Ros Comáin an Coolchin fragri mag lads Keith Higgins. Tá sé kimmert ar nús Keith Higgins nach bhfuil Maigh Eo le bheith féiltóp.
tá gúnaí gunsaí. Kick him off Grútse, Ros Comáin an Ursha will, with Bertha Capon. Agus Fuieri here all for Kevin Hester. Agus kick Sear. Thomas Murphy's in a kind of cart Jenny Chigger. There's a kind of kin on the horse ball a bit. Ach Maigh Eo agus an up from Keen. Ach Ros Comáin in an unsi. Shell of Cárthach Couta. Agus level at each set the Maigh Eo did. Ach Titish shot. Oh, on tall Maigh Eo. Agus Beidh which on that kit to scored shot. Agus Lynch will be Tonish Kader, Cárthach Ador. Agus kicks here, Grútse going Cárthach, Gerhug agus Skipri. Cárthach, for the score Duvel to Shinny Cup number 1. O'Carroll Turfui, Yveshi Shinkria, Peshi Kuntertuch. Klein, Goffel to Saneriga. Masha Titsi, at Anshella Fosaga. Agus Ornting, you from the Finn War and the kick in the zero. Agus a Waller to Nurshakan. Kick your Maigh. Ein team net an sin Chárthach is stoilm go raibh Maigh Eo an sin Rory Kilcline bhí Breathnach trúr timp le beidir duine bháin a tarn teach ach ní misad réiteir. Is ní mud is áirte ceann le fair to convert then. Sinné Ach Dara Burnish. Gira Cosista had a kit dog. Aha, chusta titeg Ros Comáin an éis. Agus cé go leor scornaí feiceáin tá chusta feiceáin. Agus an dó an shot le móla le bheith fearil acu. Titeg go deasta Cárthach. Nis was Spórt tíbiste. Fós a gimach leis. Charlie O'Carroll. In Rory Tursún shot. Bhí tasna gréine O'Carroll. Spórt aige. Tá feartí bhistúró. Higgins a dastin shot. Ní hastin shot fósa Kilcline. Cínte tá gansaí taine Ursha agus míní tit amach. Bhí níróid an sin Charlie O'Carroll bhí pass siimplí láimhe go bhhéiteach sé tuairt agus bhí imreoid Ros Comáin i bhí efficiency stoilm David Higgins bhí go leor am agus spás aige dá bhuíoch sé an pass ach an immerte gáil suas síos na Páirc seo. Agus í fáilte leis ag héanaan. Ní lánach éici an bháin an chéad scór. Is Cárthach an chéad scór le Thar bheith ceann sa glufa seo. Chána me fós an immert Adelaide. Ní mar mór go bhris sein sa dáda. Collins in ish. Agus í fáilte Keelan Kelly. Kelly agus was Comáin beidir gur seans siimplí a chrothú seach sémar deile. Aon in a rúm brisesin. Kennedy a fáilte aige. Cárthach. Agus chun ón ceach an cín. An Darla Lanchog, Charlie O'Carroll. Hester. Maigh Eo chud Ros Comáin an unsaí sa chéadú a chuimime sa dála go ríide. Paiste chamáil seo. An féidir a bh nachráil. Leis an scór a amsú. Does go dag Hester. Hester a Cárthach. Ón a Cosach tá sé stopping sin. Tá sé fós le cimach leis. Kicking me on Keen and the Vroig agus Meany to the Maigh sin. Agus rinne Meany go man sin bhí stoilm nach bhacha sé níróid go dtí an second dearnach an sin nach sábhád fíor hábhachtach agus is dóí a Chárthach bheith sé fíor simúil inis go bhheicimiid céibéad nóméid breise bheith sein sa glufa seo. Go Tony split the triggers a bit more risky agus a cuimheh go Ros Comáin sin an níróid as she fought Maigh Eo. Ní búta rein trust a seaca numa tá numa bháin fós an nimmer 10. Tá James Lavelle Fairfield Woodlands leis na achra spáis amach ribh. Céta leis. Tá leid tíbiste. Tá Fairfield Woodlands tar faoi. Ach ní bheisi sin crín. Cinna mí ceart beit a dimta tam sin aige. Agus beidir tá sé éasca ráthús an teach beidir go ben rud a sála déanaan sin ná sellh na níróid a chuneáil nó 10 a chród a bhí beidir beganín níos siimplíach. Tá na leid seo tá siad óg fós. Ach tá clufa ionintach tucaí acab dúin a nacht an seo Chárthach. Í Higgins feice se go méid tínú me gan púta gurtaí. Cúlín amháin atrop. Tínú me gan púta gurtaí. Mach dróhín in a chiríist. Brúteag Maigh Eo. Agus fáteag Dylan Flynn. Spás an tíb seo Conor Jordan. Díad takeí chun Páirc. An féidir is scór na bú amsú. Tara Byrne. Agus Sheach Fadla McDonald. Spás an tíb eile ag Maigh Eo me ecinn se that. Stoilm go gunneó siad an níróid inis Chárthach ar fé beidir achar
níos faide ná an uair Iarlath agus Cóbí agus Shelvat Banach a Gart Sugan Tíbríne Think Sheikh Fada Dylan Flynn Cólacu Club Dimnorí ógus a glub sin an ceann Fada Tabashi Kekulor Fatig Rio Mortimer Maigh Eo hol sheer agus an ceann sus an air Bhreatha ceann sais atmosphere nervy Seán the ceann pult agus Cárthach up agus go leor imnoir san náit bíceart ag Maigh Eo an féidir Ros Comáin score am siún seo Fáte John McGuinness Carty you know nach ceann amháin na cínte versions Fáte get McGuinness to sé tímóg an stúa score dúbailte Craobh ceann amháin cho score meastú dríála siad an ceann sin a chrothú chárach an cúpla Hester Collins in ish Fáte Keelan Kelly agus tunna fórne cho score scór deas an sin Keelan Kelly agus a crothí go deas ceapmuid go méidir go ngach siar sa chance agus an cúpla ach rinne siad an rud ceart an sin meastú bhfuil chance again éidir an inis an scór buachach áil cé hos a chance sin rud eile Cian Smith Cahamíní gal fada í ró béile cé rud sef an iirte an bise grúte ag Maigh Eo agus grúte tre cartí Maigh Eo Lynch ata se Fuihrú Bird Fáte eisiau Ros Comáin agus ón Collins bhfuil am a cup ó bheith kicks here a leid acu Kelly foot and scored Iarlath Cárthach Cook second Adelaide an féidir love Seán Ro se ón Carty Carty na fórne Tita GAA Dummy begla spás ar go hain the second he came off the Ros Comáin Casha tur faoi éan ní tal na cáil is acu Tá am a cup tá spás acu John McGuinness a casa John McGuinness fós a gimot Lena Gána ní bheith sí sa fada bhí sean síntaach ag an sin ach ní se hart fós a ceann agus level Fuihrú agus anantí Maigh Eo inis béis mar seantaigh ag Cóbí McDonald Tína Macate Seán eile cúp béidir nach mé hit se siar ní bheith be an breise an stad ní bhéir le dúm agus plan an a himráí ceann Tá bhirteine tar seo tá a himráí tar seo níl deile se scéal seo fós níl Cluiche den scá chárach cai mé rá agus an spirid a thuspáin an dá éan agus fecinn muid Cian Smith agus gríosach a dimneoirí tá se gal isteach sa seomra festas fecinn muid nó cluisean muid loch neanú na Ros Comáin agus iad a tuairtaíocht dá éan Keith Higgins in sin agus Eisiau na tuairtaíocht dá chu dimneoirí ach Cluiche den scáin seo Cluiche den scá mar sin agus hééis sin seacanúma na fórne cho scór Maigh Eo 2-2 Ros Comáin 3-2 bhí sin go ná breise hééis sin bise fógar
Fáil. Fáil leis agus Seán scór a cínta gur an Breitsein gur Ros Comáin. Agus Ceann Fonte Keelan Kelly gur Ros Comáin. Agus na fáine tíocht leis ar a bharcin seo agus Ceann scór bhí tiltte gur Ros Comáin le bheith féartú. Yeah, ní éach gearán a bheith leis an tora hééis seaca nóméid an seo lecin muinte scóirnaí foiil Ros Comáin agus Maigh Eo an seo ach Cluicheann scóchar go leor scóranna go leor cosint mar dúirtas cosint gon scó freisin ach scóranna inspiráideach freisin agus tuspáintasaí an bhas Ros go dtí seo ag Green Team Ready. Cíteann Janús Páirc Joyce agus an glósan sa glós aige ach bhí paistín sin agus ceappa go dtí go Ros Comáin agus a rótal sin bhí Maigh Eo tíocht an a rótal ach bhí sé simú an sin Ceann a méid imróí scór Ros Comáin le heis beidir Maigh Eo a bhí bra ar cúpla duine. Yeah, stoi go bheith Tom Lydon agus Kobe agus Dara Byrne a tháinig chun cín go mór sa chluife go bhí ón nuair de hastig na scóranna Ros Comáin mar dúirtú Cárthach ag fáil an cúpla Curran agus McGuinness for Dean Casey pointe bháin freisin agus Patrick Ainer fiú an cúlbáide ón talan sin sa géadla ach Ros Comáin a tíocht amachchan is agus seans gur óráid inspiráideach tucaí Cian Smith chomh agus siad sa seomar festis. Tá leirte hocht Ceann agus sa bhí trúnú bhí muitin seo stáidníomh de Iarlath dúm agus tucha sé tearnach fós a duinead go má fós an immertein agus chaine a luaid tíochtach cicin éirice go má bhain ach cáimid cá na leifíní bhar a dús go minic bhí daoine caiintear túsmáile an na haibri seanna san ná breise, sin rud is dábhat na ha. Tá túsmáid sin níos tucla beidir scóráil sa dáir gon an breise. Tá sé an chomórtas sin an Peile an chomórtas faoi chúideag i ngáile mar an le chúideag nóméid agus tá sé seo began íon cosú leis má tú chun tosaigh san ná breise tá sé deacair tíocht ar ais. Is cuioine chumá imróí nús Cóbí mar tánlaching sin dimmir te dúna an sin 16 númed sa meis de costa 60 tróna ach an gréitha se le bun faoi feice chuig go Chonnacht feice bhfuilin a bhín se sí carú chumá bhí chéad leas a dáirle bheith an action fós an immertein agus grútin seo ag go sin dín cúpla scóirnis ar scórnaí óga bheith an Seán cáiltin sin ag Conor Jordan Dongur honnig Maigh Eo mórtar amach gon an beise simú fiú go Cóibh McDonnelly mí stapar lántasach se ón Cártaí stacha John McGuinness ach fiú amach cosa úraige sa géad ní bheith se an ceantra chun aiste. Yeah, bhí cúgnúma le gáil sa chluife for Rio for se buile trom sa Ghrímastóil agus seans go bin an fá nach ra se an tíocht amach a gáid an breise. Bach down in isitá Cóibh McDonald Gearhol Himpler, Keelan Kelly, dead to go on, Kelly Thompson, Almar Father, with Shelf Coating, Ros Comáin, House Father Keelan Kelly, and my Demarchion, Kobe, Timmer to do, and your Kumakachamata to, Tursha to, what she fought to get. Agus Spórt to show Conor Jordan, shot to hold the check Maigh Eo, which is on Conamshu, lighting it east, tween to Tuki. Wow, na réidir ceap me gur cúil scríofa ar an glóiseacht an sin nach beidir began ní numar go pásan a bhí an sin be ceart an kick beidir a hóigeáil ach ag an am céine be Maigh Eo sásta le sin ar a leid fuair siad scór ach be ceart cúil a bheith up an sin. Yeah, McDonnelly be stapar lántasach agus Keelan Kelly chuineal súlaid ach se a géinear but sin ceann tílína fear Maigh Eo léims go sciúpaí Dara Byrne takeíach se faoi rúil kick tílína grúta atá sin go láirá go kick tílína go Maigh Eo tán go trocht de Cárthach an agus héana bhí an réiteachta sa srá náisiúnta grúta ríise Tom Lydon le féimi aige sa orange Cian Walsh bhí Shelf cúpla aige sa dáir leis sin agus taisan na honna daoine agus na leasna cosúra tábhacht go seaach siad an tús an Treicián. Ja, sin é agus tábhacht an bíse. Patrick Jordan
Ína go rinne mar sé scoil fiúna inne. Dylan Flynn, tí stigan ína costa sin nach Páirc ag Ros Comáin agus grúte Kennedy. Ja, agus éon scór an bhío nó éon deis an siad eibríonn siad gur crua don deis sin cosain tean bhain sin ag Ros Comáin agus chance choi bine siad an drithonsaí. Collins go deas ar eis fála Kennedy. Ceann sin neamh lochailte tuc siad eis fáda ag tucha tá sí fós go mut leis. Tucaí sús fós a Kennedy. Agus in ceann sin builte go Clynhfuil a mú. Ja, Rory Kilcline an sin fuidan nó a hóig an kick an sin nach Hansen sin ag Ros Comáin ach mar dúirtú an chuile scór an seo tá sé fíor hábhachtach ach freisin chuile Hans a chuidins tú mú gailann séart níos mú freisin. Míní mar sin fáda agus bhí aman sin híanaan ceann sin fiche suas agus i ghabháil san éirt ní roiid leis sumpach sa dríomh Darren Nearing sin siar fáda le Mark Noonan tá takeíoch an Páirc nuts Mortimer Dylan Flynn Tástal roiann is level aclacht na himar yoga seo ceann fáda a dó McDonald Kelly Seán agus Gaynor tiatamach cos an tuáta ag lads Ros Comáin. Ja, agus hicca cem fágur cuidiústeach an níróid Jordan sin hí Kobe ag lorg an níróid an sin nach ní raibig sé sin amach ach feic muid is dói go dríála siad ar sin ar ríist. Ceann sé cuiníiste go deas sin a Colin Murray fan níomh cíar an bhar se scór glóte sína me a tháinig sé steach ach luas na chluife leidí mar bheith súla agus muid an am bheise an am bresin seo fi canis go Chonnacht agus Seán O'Grady na bútarí tar taide chéirí nó Corca men cluife sin ar fáil ginn seir ar tíide cad amárach agus Corca fuil an ceannasáir a chéirí sa móta strathe siad Maigh Eo fuil an ceannasáir ar Ros Comáin sa móta strathe go fi canis cúige difriúil Carty. Téan scór fáte go dtí seo ag Maigh Eo san am breise ón Carty le pass das a Joe Murray Spás ag Murray úte cuairtú cúlaile má a test na búlteige. Agus le bheith fear de Ros Comáin a déanana anmhain sin ach an deis sin bhí fear handsach go bach sé Cartaí a chroigh an deis sin agus Maigh Eo an seo gonsaí ní féidir do chud súla a bhaint an cluife seo. Tu go má ríiste Ros Comáin agus tan tíhile Spás ag Owen Collins agus ag riad an arsúla tricceach sí fáta cínta sin Stephen Toith tuc isteach ceapin út an ceartú na scór agus í coilte aige Conor Jordan na sin an níróide. Dylan Flynn Mark Noonan agus Spás an seo Colm Lynch Caftí na fórne de go má Leiden takeí amach le Spásí an tíbiste sin ceann deas go McDonald leis ní féidir le Kelly Rogarro agus McDonald tá sí cear. Ja, níor sé tuiste ag gart is dói gur Kobe beag an íon ró chóramach an sin leis an gic bhí sé ggéar a crinneach rinne sé dearmad beag an íon ar an guacht an sin ach simúil gohfuil na róla na ahraí tá Leiden i mún seo sit sí an láid agus Kobe sis an líana lán tasach beidir go meara sin ahrú ríist. Beidir tuair sé tána ceann mar dimann Tráchtairí agus an sin 60 sí lá. Ja, an Cárthach, ja. Sí fáta híanaan ceann glóte híanahin. Tá sí siad a tabba agus áchata tinta ag James Neville. Caidir títe a héanagus McGuinness a hí fáta Ros Comáin agus Kennedy. Híanahin gortú crasú sa géile ceann deas a Joe Kilcline. Fáta Rory. Chest a húil tá cúil Ros Comáin. Tá! Agus McGuinness atá héis an cúil sin aáil agus an pass sin a thug híanahin isteach a dro stoilm. Agus Hester bhí an faoile ceapin. Ja, an pass sin isteach a dro Kilcline agus an dorna chuir sé lethe agus le bheith féráte go míní hábhaid sé sin ach síocht na McGuinness Comáin sinní ach beidir go bine an mar dúirtú an scór orga. Joseph Cogill te isteach ná James Neville agus tá rud ag ceann for Rory Kilcline cúil sa dáile an sin bhí ama go breid. Tháinig sé an ús líorad lábha
agus úintí tá rudí beag fánacha sin má hain siad a seo tá leat. Yeah, well, so gur an níráid a goil fóríl mar a goireach sé an dain lethe. Féidir fairlí lábhéine má cínte. Tá tradiisiún Ros Comáin ó sin. Nach tá sin an níráid a go chumá Colin Murray. Agus tá Ros Comáin in íochain cín an abreise. Agus kick sír grúta acu. Agus níl Colm Lynch ro hásta le sin agus ifir a dóigh an sin Owen Collins agus Sheentin sin tíoch le chéile bhíon sin is dói. Ní mór biseach í seachas ceanú Páirc. Seans eile bhí ag Ros Comáin ribh sin ceann. Ifir a seachtaí an sin Colin Murray a thóig an kick ach bhfuil si an trasnán an sin. An táile Maigh Eo sin deit a cháúla bheith scóráil teag Ros Comáin. Na bhí sé de budisteach an trón na postí a géad a bhí Páirc go bhní uirse it, chuirta bríonn sin. Cáil le díobhtaí Bartó Jill Flynn bhí an. Agus Shellah ag Ros Comáin. Agus a módíirecha i brochú chamá. Agus a grúta Cibclain. Siafet ag Rúri. Agus sé Derek Byrne a hir an sin a cosins. Ní dún go láchúlaí a Derek Byrne ach ag fágta leis a Maigh Eo. Agus Jordan inis chun chos an áirte. Sé drá scór le fána. Tá go deas ag Jordan casa siar sin. Cóbhí takeí amach. Fáte leis a Cóbhí MacDonald. Scór tasar ó Maigh Eo. Céile hiafacha a Cóbhí MacDonald. Agus rinne se an rud ceartan sin. Bhí lehan san sin beidir pás láimh thuirt a taobh chléin sin nach ríist mar rinne se ag tús an chéad an glóiseacht agus an luasateige ach an scór tábhachtach sin fáte Cóbhí agus stoilm go bíonn híon a cúig atá scóráteige ón immert a chárach. Tá sé de bra go mór a héin agus Tom Lydon ach cúlín amháin atrúb nua amháin go Naomh an breise. Shellah fáte leis a Maigh Eo. Jarrah Flynn. Dean fáte leis ag Flynn anseo. Flynn fósa go leis ón na fórne chó scór tá. Scór deas a sin agus tá sé goil sús síos an Páirc a chárach. An méid kickan na piano seagan in Chonnacht i Páirc Naomh Iarlath. Get a light. Déanam a fósa in cheann sa bheith sin ein. It's been numa da one. Hashtag me numa dwal and Zenuma because we are not seeing them at the Seán na fekiment. Key Tiggins, sausage of aggression. Are cool the guy in that precious is bully more sin. She puts a father is kicks here. Cárthach returns. She on the whole free shot. Still the Iarlath doom. So we Cluiche Mavi shot. I can't she's to the Breathnach Chonnacht. Ceann gona na Cluiche's fearr tá feici anseo le riint blianta. Joe Cibclain in east. Tanya Shear needs a rater. Meany tetama ach le fibri Conor Meany kicking on botú sin. Seacha sin is a couple sovel intach. Spann live after the gevar shot. Fades up creatú na score. Fortin Asha Cullum with Maigh Eo Asha Kane. Ní gá a héisi to slua. And score ag cracktí na fórne in Darna count. Score inspiráideach an sin ag Colm Lynch agus an Darna puinte fáte ige ach score ag an Naomh Cárthach chárach agus iad gan isteach ag le háma san Naomh breise anseo agus héis an cúilte na fuidir Ros Comáin. Agus an score sin fáte Ros Comáin ach Maigh Eo mí Asha Kane mar sin le háma Maigh Eo dó nuideag Ros Comáin car dóiag agus Shanty and Dahi of Ceannach. Cian Smith, Pashanta, she's good, and Chin, Scooch, this Gistach, Maigh Shin. We're Tasha, the Torshu, a Chorach, agus Wadney says, go Botuni and Chinach. Down with a goal, the foot, Kevin Hester, free Yeda here, Hall. There's a cool chin. Shanana, the fashion account. Kieran MacDonald. Shanana, cool, the foot, Kevin Hester. Be Tolish Kirchiata for Yeda. Has come with slat to Zirchstat behind Chishla. Agus so I get an cool kick deas isteach an sin agus Cibclain leis an daran an sin chance go nimini se níród láimhe ach McGuinness an sin ag fáil an cool ach
stoilm gur hábháil Conor Armenia beganí nach bhí McGuinness chó garsin gon cúl nach nach raon ráhaigach an cúláach le bheith féráide go bhío tá freigra má tucaíach stoilm gúil trí faointe sa chéile fáteach an immert. Can fáte ag Colmridge can Cinnúnach. Agus trógáil ag na himráine séiminar yoga seo. Agus is go rábhacht rá. Ní bhín cultúirí riamh sa glufiseach tá pe cultúirí an. Tu go ceannach go chun cín agus Úrtaí ceann ní imró chuid go na himir seo ríscra chundaigh ní haon chuireach chun cín ag rád a síseir. Cebi cén idir a cháilis an cluife nacht bei díma mór mar ní tada atra bar choir be camera. Agus bhí seansnaí dóíomh nach rá bhí seansnaí ag Maigh Eo, bhí seansnaí Ros Comáin. Well bhí cínte agus caiideán na tosaithe atá an dá éan an seo tá siad thar bar. Tuigeann siad an cluife, tuigeann siad cecha leon spás a chruthúgáil péin agus tuigeann siad na deisina nuair bachóir. An scóir sin a fuir Cóbí bhí lehansa ige chúlann sin nuair chuir sé tríd ach thug sé an rud réasúnta agus chuir sé ar an trasánna. Sin Maigh Eo agus is cumán fá faoi réadíist agus ag déanamh faoi hána éis an lí bheith síimí cheant. Nébud fós seo? Tá sé cosú le bheith breanúid le líga háil sa Spáin cíochnaí na cluifií ag meáníthe a chorach. Má thugad si dráis le líga TG Carthach cheán an bhirt sé láthúilta gomachchan. Sinné. Ní le líga se chrí Peile Dalata Hotel Group faoi fiche. Agus sé cín go chúlainn agus ní muid ceachtaí fós. Ní áúil de ceachtaí na fáin agus is éas go muid caim fan na himróí i Chonnacht. Tomás Murphy is annach cún as gaiidann seo achla féimi agus sin agus bhíon level achlachta mar tá sé te, bhí sé te agus sé deacad am sin. Nu nach mín tú caint fin réiteir a chuirbe tá sé gúil sé déanana job má job an bhar déanta. Ní bheith bhád le bhálaige as annach cún í sé bhád é seo. Se le túmhá thulann agus háir an ítach tuairteide chéile. Cé Thuras Loeb an Corn Tróna. They got in the phone we all Colin Lynch. And fell again, I mean Corn again fi gan den effect Lynn. Keane Walsh. Nothin Keane Egg Maigh Eo fair cool fair cad. Ceannais score. Ceannais print it. Carthach and Cóntainam shoot. Ros Comáin cut the cush came some next talking fair. Maigh Eo gets tall. Yeah, agus rinne Carthach Comáin sin on sa gramú sin. Ros Comáin is cholar chosa náir de caiisiid scóil tá go bheith sin. Siar tá fear Ros Comáin tití sinna ní finnerin. Sna riomhach. Lá chulias na gaile Ros Comáin. Gilhúlí ní na ceantina iontaigech na tá leis. Agus nail héanaan tá fósa gimarcht leis. Se buile láide sa géide. Ja, agus ceapman ar iad nach leanach sé éidir gimmerteach tuspáanta samhá tucaí gin seo nacht. Tá stiff mas a bhar sin. Murray áide teasta cupta núma do chuin. Gear teasta ar Lynch sin. Colmridge ar out a fad. Agus is sprán leatint gramú sin cheann an lámh ceart ag an am ceart agus sile fáte leis Maigh Eo. Darranieri, McDonald, stille Seán, titty away. Agus basically been an tursha with their Cóbí McDonald. Fought in Tom Lydon. Imri Móra Maigh Eo Tónóna. Ceann Bultse ag Lynch. Beshi Gear, after cool by Mach. The Maigh Gainer. Agus uair an Shelf Ashtree after Charhol. Sanás that were more in Gansafi. Buigas Gurum. Nach í sin to the Gadasige. Bhíonn tála sin i chorach. Ros Comáin, a cuartú score. Ceann fád a bit an chorus Carthach agus a gaffels there. Aaron Goggins. Agus Conor Jordan to leis of the Peile. Mark Noonan. Agus solas a gimachta seo ceannach. In the splunk called to the Glyfish of Foes. Fought it ag Dara Byrne, a Joe Lydon.
Tom all. He more Kunige. That's the Kun away. Counter move. Shan Turshin is touch. Fear Yacker score the all in Ambresha. Yeah, no Tatu Turshach. Ni vi an ned funne vet ni to abel te stoi smine cosú leis an chéad agus an darna agus tarlín rudí mar sin nach hicear ó Tom Leiden. Sína caite seachta a focaí agus fós muochen cín. Ja cum dín scór an breise a dála. James man áhall sin cín tú go le Ros Comáin tá ála dina tá idir a dóéag fága partner heimir agus Dean Casey tá stach ríist. Chrochas an cool a géad le i chéad fúl. Agus beidir scífáte aige. Agus Colin spíont an sin. Ja, agus beidir go binne vi tastal ó Dean Casey beidir couple nóméid an tíomhlíne beidir beganín Lucas Aid na rud a cínte agus tá sé réile tasí ríist. Agus scór a tastal ó Ros Comáin. Bheith siad fágad sláán le críomh na bliana se Seán Carty. Má éonar bhil scór á beidir go bin fearr. Tá rion na buntaiste aige be ceicó tur faoi. Tuair se faoi. Bhil sí á toisiún. Well, bhí mis fácht leis le pocket á le gló. Se Carty thu gló. Agus siadsan tá eis an cín. Scór inspráideach an sin ón Carty agus sin an darna ceanna tá fáte agus sa chluifin se agus tá sé fear sásta leis an gicin sin agus caithh Maigh Eo tíocht ar eis in is ríist agus freigra thuirt ar sin. Tá na Rossís í mí eis an cín é seachtú ceannúmed. Keane Smith. Agus beidir na Néro go churasócht a sele fáte aige. Scór dúbal te fáte ón Carty a tá sele fáte agus Comáin. Agus Kennedy gimach leis. Kennedy fáte gimacht. Costan tvád ag fear Maigh Eo. Nis brúar lad Maigh Eo. Chúda me go le ar a laid fácín seo. Stád ní bhéir le dúm. An bhíana ghil faoi a riamh na clé. A líir bute isteach ba sí sin ag fear Ros Comáin mé bé. Cóbí gur críam a chuine le. Job the Keelan Kelly and I'm blessed with Ferlte. Murray, he's different Ashton in the Hunter staff around the Casey in the Costa for Ura. Stephen Tyke. Shit was come on, it's not turn on the toast it. Hudnumet, Coolin one. John McGuinness. Kilhooley, Crump for Karaska McGuinness. Yeah, Kasha. Leannach de Rai, tá sé ag fólann te mun sin lár na Páirce. Agus is cuma má tan solas a bhí héin. Má hún Ros Comáin i ríis na gcuine Maigh Eo táta tro beis sásta. Casey takeíoch na Páirce agus Casey má chur ar an trasnán. Ja, agus Tigan daoine is cén fá ar tugusteach Casey héis sé bhaint amach héis 6 nóméid an cinenne ceart dionta ag Keane Smith an sin agus an freagra tucaí ag Dean Casey an sin an darna puinte fáte aige. Tom Leiden fágad partner himra. Is bhfuil fidó take isteach Ben Holmes agus Cathal Enright take isteach ag Tom Carty fágad partner himra. Bhí sé ag aus ar fat agus suidir leis ní se fion an Curry Gart. Cathal Enright mar a bhíonn le Casey fear hosta take isteach. Tá siad péanach an cín a dúin. Dúbal trusin tá fácaí cheannúmed. Agus is tá brú ar lad Maigh Eo. Dara Byrne, beag binan áta sór agus tucaí sós agus sele fáte leis Maigh Eo. Kicks here, grúta cup. Ja, níl loch leanú na Ros Comáin sásta le sin a chuide be capan siad go rá an gramún sin go raibh sé dleach. Fear Kiltéan an sin Josh Carey tisteach. Nos Dylan Flynn. Will fair. Ushka Wiogus. Get an count score am shoot. Fe Kuig for shot. Just come on and to all the Death to National Park Colin McKeown. Not John McGuinness. Shachtúmad chudad an bhí ceann. Shachtú má caite. Ja, shacht score ag Ros Comáin. Chúdaí chun cín. Yes, is go leor scór na fáte an dáid an seo ach bei sé simúl ceall céhéad nóméid breise a bheith sein hééis an darna leann seo bhfuil freagra Cóbí. Cóbí isteach fada le Byrne, Dara, an scór am siú, pe mar seo cool am siú. Byrne fos go leis.
Fós a gibot. Tushí near him of a clay. Iarlath ach Iarlath is dóil am sin. Bhí began in Gantán sin le Ros Comáin. Agus is Páirc Castro imon the Cárthach agus beidir na chuide sé sin leis. Yeah, agus líne a bé na cínta persons a hábhal a conscion. Yeah, sé chuid amach a chosin sin agus nírán ach Iarlath nó ró. Déitach sé sin a bheith san neangach an sin ag dara burn mí an sin ach le hain na comórtas sí seo gruachtar agus éon chur na gruachtar cá began in Gantá bheith leat freisin. Sin McDonald cearcha cuaig sin bhreán na leid go cán le ránum a foci. Orach Kobe. Yeah, agus níra éon doubt fí ach go raibh sé sin a goil head an trasnán. Leantan dáhíomh agus fiúan dír an neodach as gáilid na cistach an siop an sultas. 9 second, cúlí na bháin. Féidir a chuide go breanú fiúan ar a clufa seo. Nó gíon Breathnach faoi. Go Martin Road a thuáin seo a dúim. Céimh a sean na líróide. Epic Peile. Forte Ros Comáin. Casey Titiway. Agus de bhach ní gógur Ros Comáin scóráil a sean a chuineáil. Murray, ionta go háin seiste. Naomh agus 8 second. Casey, cusa óra. But the cush came talking the cusa óra agus he fought it actually agus cush a bhróil is gone to me himpish a he fought it that Tom Lambert a tala a pish a sásta marta shilib Maigh Eo fought to Kerry fought to give to Josh agus kicks here Tuki in the hunye. So his hand off when he gets happening again. Yeah, agus is dóilm gur bhfuil sé finnar an sa ghlaigean an sin tí himpiiste ach if it trí bhío an sin Tom Lambert bhí sé gortaí ar feadh písín an sin. Fought to kick Klein, Leach go in the Gailve, Rory give up leis, shots ar hold the ball. Kick Klein go call on the hangry. Tan Sullivan go himí Seán. Ach, tá lasra bant ige go hold the hangry. Yeah, agus bú Ros Comáin Keith. Yeah, agus sinna fágur tugusteach Kill Klein. Tá sé ná bre in níróid mar sin fear fear láidir agus leve féráte cíochna sé go deas an sin an kick sin agus Ros Comáin in is caiisiad an cluife seo grótal céir a faointe chun tosa. Níor búlta behána a gan chuta gortaín breadh a baneiste Ros Comáin an sin. Fáilte as a cúil titiú an himraí de button dóhiamh. Agus a sí tuí sús an sin faoiad Maigh Eo caiisiad scóráil agus caiisiad scóir scupaí burn. Íon ró a gceach a mótíadach. Céirí stin sin. Fáilte Kobe caiisiad turfaí hól. Puinte tóci aige. Be seantána le Maigh Eo. Yeah, agus it is Kobe ní se hochmí an na déag díseach tuigann se go má nach bhfuil nach scór bháin in is. Scór bháin is beidir kick bháin ag Patrick Gaynor. Keith Smith to Keintún sin cimit a foci. Cárthach cúg second imig an dá númad. Má ailinn Ros Comáin trela bhád Peile. Búlteach a fád is féile le Gaynor. Taimhí sin Maigh Eo búta suas. Fáilte Casey. Agus kicks here at Ros Comáin. Agus turfar féilchan céin. Go bfuil féilte Maigh Eo. Big enough Bruce a kick sin. Yeah, well, Chinné can't do dulce a chance agus here Tom Lambert and Chin Rohosta leis an réiteid capse gur imnor Ros Comáin ag tarrant as ach tarlaí na rudí seo ach tugann sé deis is gur Ros Comáin an cluife ag síoch nó an seo. Agus Dean Casey a bhí i de tílínas a dáile ach tá héis sionchar olmhór bige san an bheise. Agus well Húsha kicks here. Agus Scorisha kicks here. Cheadicín atra bhríist. Agus cluife epicú Tellenshine. Agus an bise grúteag Maigh Eo. Agus Lambert le seile an na secondí gimot. Dún go mé am ag Maigh Eo á scóráil. Béis mar sin an cleachtú na scór. Loch lean tógar Ros Comáin. Fian na ggéiristeach ar Fort Nimra. Fáilte sin Mark Rúteag Maigh Eo. Will score with cool acu an counter bultar sin sasa faoide ag Cian Walsh. Nach Bishop Creeve is on Maigh Eo. Agus siaping me Thomas Murphy. Fiede here hall on another girl nach a héite. Agus mu de tarn an línumet. Há numa fós.
Galina Gréine. Ach siad Ros Comáin a bheits Ceilire. Agus siad tá sé grúte Ros Comáin. Clefa epicú. Peile. A siad na Rossi's in eiste ceanna teachta shot a Ceilire. Agus a tiltte go bhain ambleise. Tiltte go má agus a chárach an spirit a husband siad agus an tréad agus feiceal muid in sin. Cécha mór agus atá an bua seo go Ros Comáin. Chuile gine acu na fianna de tháinig isteach agus an bheirt a bhí stisalíon an lán tasach an sin John Kern agus John McGuinness Cain a tháinig isteach Dean Casey a tháinig isteach ar íst nuair a chuir sé amach ón Carthaí an sin bhí sesin ar aus. Sé bhí taránaí ar licht na himire ceanna tiltte go maige. Ja, fear husbantas Canada an dá chúpla a fuirse viidir a stoi an darna ceanna fuirse go bin an scór cinúnach sin is stoi lom a thug an stoi an Céadaoin go Ros Comáin go Russia dábalt an chlufa seo ruachtáil agus tiltte go maige ón Carthaí. Ja, an scór John Ros Comáin 2-7 Maigh Eo 2-2 agus an scór a chlufa grúte Ros Comáin le 3 finte. Be chulóna cain fi Ros Comáin ach cahamid Maigh Eo lua. Bhí imnoí intach an dóhíh a cheann agus le clufa intach mar sinna a ceall caitú imnoí Craobh a bheith ar bar. Ja, fear fridan ag Maigh Eo freisin agus imnoí den sco ar an idan sin freisin tá sein ar fad faoi Byrne agus Kobe viidir ar aus a nacht. Bhí Tom Lydon go má Rio Mortimer, bhí Colm Lynch mar chaptíín thug sé fear husbantas freisin. Bei díma orb a nacht bei Keith Higgins bei díma ed a caiisiad smaoinú gur cinál comórtas é seo le haidh is dói forbert agus feicimid chuid gan na himleoirí sin a gimmert go Maigh Eo Solomvad. Ja, agus bhdí má a gcuirsaí Peile Ros Comáin agus an mhara a dúna se caite. Agus má bhí Seán ógrálaí na minar chamach sinna licht na himire. Dalata Group Hotel Trúna bhí sé ar aus a fad ón Carthaí. Fiúna kick sír sin cheann for sé leis an scór dúbailte. Bhí sé sin cinúnach agus an freagracht a thóg sé. Ar a chrán a bhí sé an ceann se chuir an trasa ag am cinúnach. Ja, well tá Carthaí feici am is dóil am tríhuiide sa chomórtas seo am léana agus tá cinál persantach aige ar an Páirc. Is Canada déanann sé na rudaí sin agus freisin grún sé go leor go na líróidí deachar sin sa tríon lár ón na kickan amach an brise agus éonúir an sé an líróid tugann sé pás éasca bhaid má heastíonn an pás éasca ach tá sé ábalt a rudaí iontacha dhéanana freisin leis an líróid agus sé sin an caiptííon freisin. Ja, dúirt sé an prentín sin agus an níirí fáil faoi ré leis an corna bhronnéid agus ón Carthaí. Bhí sé gimmert a fé cad ach sé dat Vincent níirínis uachtarán cóile Chonnachta. Agus isci fáte go ón Carthaí agus a tiltte go má be féilte. First of all, I'd like to compliment both teams on some game of football. So, congratulations to both teams on a marvellous game of football. Congratulations to Ros Comáin. It has been a great week for Ros Comáin so far. Agus a cantir ceann seaachtain ítach go Ros Comáin agus a tiltte go gus ón Carthaí sí síos tá sé chuspéanta sin. Ach an breise agus sinna Vincent níirí uachtarán cóile Chonnacht agus a copíochas chamáile óirithe an chomórta seo Dalata Hotel Group agus bhfuil nach tú gira sampla ítach go chuirsaí Peile faoi fiche. Agus an réiteoir agus mulla le fáil ag Thomas Murphy chumá an chlufa ag an idirn réiteoirta agus iad na fáil bula bus. Ros Comáin tuach siúcht chun cíine tá cinnta beis breidir tíide ceir trúna máach agus corca agus Ciarí a dús tína sé ceidir a gáinse agus captí na fáinne licht na himire ón Carthaí a crocha leis chun faoi fiche chuig go Chonnachta fiche fiche sé
agus Ros Comáin na Champagny, Gundara Urdig. Yeah, thanks very much. I'll keep it short and sweet. Seems that it's been here long enough, but I'd like to start by thanks to the referee and his officials. Look, no game is easy to ref, but a final is much more difficult, and even going to extra time takes its toll on you. But they've done a great job, so thanks very much to the referee and officials. Secondly, I suppose I'd like to say hard luck to Maigh Eo. They gave us some hell of a battle, like they always have. We've been in their position last year, losing narrowly, and it's not a great feeling, but they're a great team, and I'm sure they'll bounce back. So, round of applause for Maigh Eo. On Cárthach mar sin, cainte Chomá bhí Maigh Eo, agus a gobruch sa réitear Chomá, agus, you know, an dáhíh Chomá, dermot, hín dáhíh ínta ar fád, agus Iarlath bris go fellin Jos and Jude. Becky Higgins broadú as and then Becky and Smith broadú agus lútú focail an Ferbert. Should I guess chugus? A Ferbert in a cadú Cluffy Craobh it. Yeah, well, on Cárthach den sin a Cárthach agus Paor se seo le imreoirí Ros Comáin go dtígann siad go bhfuil idir Sochma le haigh na dúise na móra a ghruachtáil ag an levéil seo. Agus bei cuid go na himreoirí seo bei siad ag immert go Ros Comáin ag levéil síonseir an bhliain seo hagan Beidir tá mé breanú amach ar Cártaí an sin. Is dóilm nuair dúirt me seo a Richard Cliffin nuair críochnas feachtas Ros Comáin beidir i gceann caicís nó gceann mísa seans go mé an lead seo go mé Mark Dowd chu gluichead Cártaí chun an cinál espiara sin a thuairt chó. Agus imreoirí nach chun ar fála go bléad a Shane McGuinness gortú ACL Craso. Gortú glúne fech sesin ar benach Chomá. Nach go buchas le cholóna bhí Páirc bú iontaigh Ros Comáin agus captaín iontaigh acu ón Cártaí na measc. Agus momentum iontaigh ag lead Peile Ros Comáin. Agus tuchas chun cínis go clufa leachcheannas na héireann. Sin fin cheann, mín seachtaí clufa leachcheannas na héireann, clufa ceann Chonnacht is síonseir, clufa ceann chuig Chonnacht is na minúir tá rudaí go gama i Ros Comáin. Tá cínte agus an rud a heas amach an seo Cárthach ná an spirid atá sa chundé freisin go chundé le stoi déanra íseal go leor stoilm níl sam céhhéad míle tá in na chúnaí Ros Comáin nach tá na fórne Peile ag immert ag levéil 4 ard agus tá siad tá luach saothar álacup mar dúirtú ag levéil minúir fí fithe agus síonseir. Láirmuid hí Cóbí agus Dara Byrne, you know, cínta bhí Cóbí beidir tuirseach san am breise in seachtainúma a dúna bégan ó beidir a chuirste a bhrúisteach ach fós heise suas a scóraí am breise. Bhí sé ás ar fad. Is dói an rud faoi Cóbí scóráil se híon tá mé breanú ar mo chláir an seo. Scóráil se híon na seachta stoilm an chuide smógó sin ó nimmert. Agus tá scóráilach aon den eile sin bheithrá luoch an clifa ach tá caiid an ard ag Cóbí. Tá sé cosú le ar bhealach a bheith breanú ar David Clifford. Tá cinál caiid an ar le aige ach dimmer sé ionintach ar fad an nacht an seo luamuid Tom Lydon freisin for session go leor scóran an seo freisin ach bhí mí ar bhealach bhí bhí deis na acap, bhí seansa na acap an deis sin a bhí ag Dara Byrne agus an sábháil tíntach a rinne stoilm Nikita Berzins an líne. Déach an clifa seo dul bailach eile. Yeah, it's the second Iarlath na chuoin's tuair agus fiú an sábháil luath rinne Conor Meany bhí méid an rudaí a tharla sa glufa i sé dochréit ar fád ach faoidir ar hall agus branda an móthú chun bhain duna mu dearfad ag ceann cecha óg tuairins go éimir seo Cialan Kelly bhí sé ós ar fad agus is de sin ag imreoirí cho bródúil as bheith gimmert as a gundé agus beidir mamónú deadó Tishmórí cóirde agus dín eile nach tastín lichra a gúnaí chula chundé lichra óga a chuir dús tu go síos ag fear i bhí ós ar fád agus lucht na himra agus sna luch Ros Comáin
Own Carty agus Brunfer, Cameron Welsh, Brunashe, Licht na Himmer sin, son Dalata Hotel Group, Own Carty, vi aus their fads. Own, congratulations, Ardus, congrats. What an unbelievable battle, and I suppose you're absolutely delighted to get over the line. Yeah, thanks very much. Look, we expected nothing less. I suppose we lost out narrowly to them earlier on in the year, and look, we were trailing a lot during the game. You know, I think down by 9 points in that first half, but credit to the lads, they're an absolute amazing bunch, and we never gave up, and I'm just delighted to get over the line for ourselves and the management team. Yeah, you talked about never giving up, and even when Maigh Eo got the first 2 goals and you responded, every time Maigh Eo went up you responded, and even the impact you had off the bench, the likes of Colin Murray, Dean Casey coming back on. I suppose it's easy to say it's a panel, but you really showed it this evening. Yeah, I know. Look, we're very lucky to have such talented footballers, and as you said, the likes of Colin Murray and Dean come back on making a huge impact. And I suppose it's not a 15-man game anymore, it's a 20-man game, and you can see them boys got us over the line. Did you know after playing Maigh Eo in the group game that you were well able for them, even though Maigh Eo finished with 8 points in that game in the group and you finished with 4? Yeah, I suppose I know we lost them, but I think we know ourselves we were well able for them. We were well in that game for long periods of it, and even after the final whistle, we were relishing another crack at them, and we got it thankfully, and we came out on top. Thanks be to God. Yeah, you move on now to the All-Ireland semi-final. I'm sure you'll be watching Cork and Kerry tomorrow on TG Car. It's nice to be settled down and recover watching that. Yeah, it's a great spot to be in, I suppose. Relaxing and getting to watch them, and it's something to look forward to in a week and a half time, I suppose. Yeah, well, go off and relax, and congratulations, Gurmina Mogget. Perfect. Thanks very much. Sinead Luach mar sin na Himra, his Cluiche epic Peile, agus mar Luma Creep Peile Dalata Hotel. Fui fiche Cluiche Canis the Moon, a Mordach, Kiri and I Hurka, Paor and TG Car ar YouTube, Egde Hon a Shacht. Achta, Tirataki, Lisha Cluiche Canis epic job, Buchs de Seán, agus Lisha Grew ar Fad, if you through the Mordach, you won. Nobody got you